Lina. Lina. Ei. ʻOsi ʻone ʻeku laivi. Sio mai ki ʻolunga ki he meʻa ko ē. Ko eni kuo ʻosi kamata. ʻIo. ʻE toe tāmateʻi e meʻa ko eni. ʻO te tuku ʻosi tokolahi ʻaupito, ʻaupito mamaʻo. Ko e tuʻu eni te tāmateʻi e polokalama. Te kamata foʻou. Mālō ʻetau toe maʻu e pongipongi ni, ē. Pea mālō e laumālie. Ko e fakamolemole atu pē, ʻe hangē ko e lau. ʻOsi ko ē ʻetau kiʻi polokalama ko ē ʻanepō, kiʻi foʻi pulu vave ko ē ʻanepō. Lahi ʻaupito e fetuʻutaki mai, ē. Ngaahi tokoni, pea mo e ngaahi poupou pea ʻoku ou tali, ē. Pea mou kātaki ko ena ko e ngaahi toʻu polokalama ʻanepō. Pea hangē ko e lau, tau foki pē ʻo fakamomoʻa ke tau lava talatalanoa lelei ki he ngaahi moʻoni meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi hotau fonua ni, ē. Pea hangē ko e lau, tau pehē ni naʻe hoko fakafokifā, pe ko hono natula ia. Naʻa ku ʻosi talanoa atu foki he ngaahi konga lahi ʻo e meʻa ko ē ʻe aʻu ko ē ki ai. Pea ko eni tau ʻalu pē ʻo aʻu pē ki ai, ē. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu ʻi he fakafōtunga ko ē ʻo e talanoa ko ē ʻanepō. Ka ʻoku ou ʻā hake he pongipongi ni, hangē ko e lau, feinga ke fakaleleiʻi ʻetau ō mai, pea tau talanoa lelei, ka tau talanoa he ʻīsiu, ē. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he taha kotoa pē. Hangē ko e lau, mahalo naʻe ʻikai ke ʻuhinga mālie ʻa e talanoa ia mo e ngaahi ʻoatu. Mahalo ʻi ai pē foki tokolahi ia, ʻikai pē ke nau tui nautolu ki he meʻa ʻoku ou ʻoatu. Ka ko e hangē ko e lau, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ou ʻoatu, tau ʻalu pē ʻo pāʻofua ai, pea te tau toki talanoa, ka naʻe ʻosi hanga pē ʻe au ʻo ʻoatu, ē. Hangē ko ʻeku talanoa, ko ʻetau meʻa angamaheni, ko ia pē te tau, ē? ʻIkai ke u hohaʻa au ki he talanoa ko ē ki he fili, he naʻe ʻosi mahino pē fili ia mo hono tūkunga. Mo e meʻa taumaiā naʻe toki tupu koso. Naʻa ku ʻosi talanoa ʻe au he ngaahi lau uike kimuʻa ʻa hono hala fononga ko ē meʻa ʻe haʻu. ʻOku mou ʻilo. Manatuʻi ko ʻeku ʻasiata ʻe fakamā. Ko ʻeku ʻasiata ia, neongo ʻeku mamahi e fonua. Ko ʻeku ʻasiata ʻe mamahi. Kau hanga pē ʻo ʻai hangatonu atu. Ko e tuʻi ʻo e fonua, ʻe paipi lelei ai ʻa e lolotonga fakamā. Lolotonga taʻefiemālie. Ē, lolotonga, hangē ko e lau, kātoi e ngaahi meʻa ko ia. Ka ko e ngaahi meʻa ko eni ʻe hoko ʻamui, ko ʻEne ʻAfio pē ʻaʻana ʻe paipi ai e ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakaʻamu ai ke u talatalanoa lelei pē au. Hangē ko e meʻa ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tokolahi moʻoni ʻaupito homou ngaahi faleʻi mo homou ngaahi talanoa. Mou manatuʻi, ko ʻAsiata Māsima ia ʻoku kehe haʻana ia tōʻonga. Naʻe ʻomai fuʻu DJ ia ʻaneafi ke tā pē fakafiefia. ʻIkai ke pehē atu e patoa ia pe ʻoku nau kē ha meʻa. Ko e sino pē ʻo ʻAsiata ʻo haʻu ʻo talanoa atu, ʻikai ke u fiemaʻu ke u haʻu ʻo tā fakafiefia ʻi he tuʻunga naʻe ʻosi ʻiloʻilo pau pē ia ʻe aʻu ki ai e fonua. ʻA e sīpinga ʻa e kemipeini ko eni, hangē ko ʻeku lau. ʻOku ou nofo ʻi Tongatapu 7, tau ʻuluaki ʻanalaisoʻi pē meʻa ʻoku ou nofo ai. Talamai ange ha taha, ʻA e ongo mataʻifika lalahi ko eni ʻoku maʻu ʻe Feleti pea mo Sangster. ʻI heʻena hopo hake he kiʻi foʻi uike pē fiha. Kiʻi foʻi māhina ʻe taha pe ko e uike tolu fā ʻo kemipeini ʻo na punakaki ʻi he ngaahi mataʻifika ko ia. ʻOku ou tala atu ʻoku ʻikai ko ha meʻa moʻoni ia. Tala mai ange pē ʻe liliu kotoa fuʻu kolo ko Pea mo Tokomololo. Ko e fili ko ē ʻa Sione Vuna ko ē ʻa ia naʻe fili tauʻatāina ʻi Tokomololo. Ko e foʻi toko hiva pē, foʻi toko 12 pē, naʻe maʻu ai. Toki ʻalu hake ʻo ne maʻu e teau tupu ʻi heʻene hū ko ē ʻo Patoa. Ka mou sio ange ki he ngaahi fika ko eni kuo ʻomai he kau tama fakafuofua ko eni ʻo Laku Takaiholo. ʻOku ou fakapapau atu. Ko e foʻi tanuhala ia ko eni ʻoku fai ʻe Sangster lolotonga lele ko ē he taimi ni. Tau ʻeke ange pe ko e paʻanga fua mei fē kuo ne fai ʻaki ʻene tufa koloa mo ʻene tanuhala. Tala mai ha taha pe ko e paʻanga mei fē ʻoku fai ʻaki ʻene ngāue ko ia. Fakafou kotoa mei he puleʻanga. Ko hai ʻoku tuʻu he tuʻa puleʻanga? Mou sio ki heʻetau polokalama mītia ko eni. Naʻe fakapaʻanga ʻe hai? ʻAmipasitoa Siaina. Ko e ngaahi meʻa ena ʻoku talanoa ko ē ki ai. Ki he kau ʻa e ʻAmipasitoa Siaina hono talanoa e meʻa fakapolitikale ʻa e fonua ko eni. Pea te mou sio ki he meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ki ai. ʻIkai ke mamahi atu hoʻomou fili kia ABC pe ko hai. Ko e meʻa ʻoku ou ongoʻi lahi taha ai, heʻikai ke hala meʻa ko eni, ʻoku ou fakapapau atu kia moutolu, pea ʻoua ʻe hanu ʻi heʻetau aʻu ki ai. Kapau heʻikai ke tau fai ha ngāue ke fakatonutonu fakalelei. Mou sio ki he polokalama ko ē ʻanepō. Polokalama au pea ʻosi fokotuʻu atu ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ai ʻa e ʻikai ke u fiemālie ʻi he sino pē ʻoku. ʻOku ou hū atu ʻo ʻalu ki he meʻalele ʻo fanongo ai he letiō. Toki tala mai ʻe Ola ʻi he 11. Kei fai pē tā fasi hanga tā fasi putu mo tā ʻalu mo talanoa hangē ʻoku ou feinga ko ē fakahekehekeʻi e kakai, ē? Sai pē ia, sai ʻaupito, ʻaupito pē ia. Ka mou fakatokangaʻi e meʻa ko eni. ʻIkai ke toe tala mai ia pe ko e faiʻanga vahe, fili fē, naʻe fiha, faiʻanga fili fē, naʻe fiha. Foʻi tala mai fakalūkufua pē, hono fakaʻofisiale. Mālie, pea toe lēsoni ʻaupito, ʻaupito. ʻA e mafulifuli ʻo ʻetau meʻa ko eni. Mahalo ko e sela eni ʻe tolu pe fā. Kuo ne ʻosi tala mai kimuʻa. Teʻeki ai ke fili ange, ʻoku ou lau ʻoku ou feinga ke fakamāʻopoʻopo e ngaahi meʻa. Toutou talanoa pē ʻe Lavulavu ia ʻi loto tolitoli. Kuo pau ke puleʻanga ʻa e paka. Ka ʻikai puleʻanga paka, ko e sio ia paka ki heʻenau totongi. Kuo pau, ko e hā e meʻa ʻoku fufuuʻi ʻe Lavulavu, ko e hā e meʻa ʻoku ʻilo ʻe Lavulavu, hā e meʻa ʻoku fakaongo ai e paka ki he ngaahi pōpula. Mou sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko, ē? Sai pē meʻa kātoa ia. Ka ʻoku mou fakatokangaʻi ʻalu ke tupulaki ange hā. ʻA e moveuveu. Ko ʻAkilisi pē naʻe hā. Naʻa ne lava pukepuke lelei hifo e fonua ke hā. Ke kakai pē ia pea mo e kau maʻu mafai ʻoku hā. ʻOku nau fekihiaki. Ko ʻene mālōlō ʻa ʻAkilisi kamata he foʻi fāmili Patoa. Movete ai. ʻAlu hifo, ʻalu hifo, hū mai Poate ʻo kiʻi pukepuke. Mou tala mai ange he taimi ni ʻa e ngaahi sikinolo mo e ngaahi saini ʻoku ʻasi atu ʻi heʻetau meʻa he taimi ni. ʻI he founga fili ko eni naʻa ku tala atu ko e founga fili ko eni naʻe faʻu pea ngaahi founga fili ko eni. Ke palopalema pē kakai he taimi ki he taimi. Mou sio ki he ʻosi e fili ʻanepō pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku haʻu. Tuʻutuʻuni mai kakai ko ē ʻoku nau hanga ʻo tokoniʻi mo set up e ngaahi meʻa ki. Ka tau e fito mou fakatokangaʻi ʻa Pukotala. Ko e lea māvae mai kakai naʻa nau hā. Set up e ngaahi polokalama mo fakapaʻanga mo tokoni. Langa e fale mo e hā fua. Ki Pukotala ko e hā? Māvae. Kamata māvae ʻa e hā? ʻA e ngaahi fāmili. Tāmateʻi mo e reunion mo e hā fua. Ko e sisitemi ia ko ē ʻoku mate talatalanoa atu ai ʻa Asiata Māsima. He ʻoku hā? He ʻoku pāpaʻati mo hā? Mo tolo paʻanga, mo fakatau paʻanga ʻaki e paʻanga e fonua ʻe hā? ʻE he kau taki e fonua. Fiefia kau taki e fonua. Filiauipi, kuo ke sio mai. ʻOku ou kole atu. Mautolu ko eni mau mamahiʻi e temokalati. Naʻa ʻoku lava ʻo ʻomi. Hangē ko e lau ʻo ʻomi ha mataʻifika mei ʻAmelika. Kau lisi atu pē ʻe au e kakai he ʻoku ou ʻilo ko e kiʻi fonua valevale eni ia. Te tau ʻai e meʻa ko eni ʻa e kau tama ko eni heni. Tau tuku ā ʻe tautolu ia e mamahiʻi hotau fonua. He ʻoku ʻikai ke hā, ʻikai ke ʻaonga ia. Ko ʻeku talanoa ko eni ʻoku ou feinga ke fakamāʻopoʻopo hoku ʻatamai ke u lava talanoaʻi atu kiate kimoutolu ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko. Mou sio ki he meʻa ko ē ʻoku ou feinga ke fakamatala atu. ʻIkai toe lava ʻe Tonga ni ʻo hā? ʻO tauʻi e drugs. Kuo tō tangutu, mou sio ki he kau nōpele. Lava taha toʻo ʻa Tuʻilakepa. Lava toʻo ʻa Nuku. ʻOku lava toʻo ʻa Tuʻivakanō. ʻIkai. Ē? Foʻi fili ko eni naʻe ʻomai. Naʻa ku ʻoatu ʻa Kalaniuvalu Fotofili. Pea u ʻoatu pea mo Vaea. ʻI he kau nōpele naʻa ku fakalau atu foʻi toko hiva naʻa ku fiemaʻu ke hū ki loto. ʻA ia ko e hū mai foʻi toko ua ko ia ʻi he fili ia naʻa ku fakalau atu, tuku kehe ʻa Fohe. Ka mou sio, naʻe toki ʻosi eni hopo ʻa Fohe ʻi he kelekele mo e tokotaha pea fakafoki he fakamaau ʻa e kelekele ki he tokotaha ko ia. Mou fakatokangaʻi lelei ʻeku talanoa, ke tau lava muimuiʻi ʻa e talanoa, he ʻoku teʻeki ai ha foʻi talanoa ʻe ʻalu tuku hala. Ko ʻetau talanoa ko eni he ʻasi mālohi mai ʻa Siaina ʻi heʻetau ngaahi meʻa fakapolitikale ʻo big support. Mou hoko ange ia mo e taʻu 100 e kominiusi Siaina, ʻena fepalōmesiʻaki mo e palēmia ko eni. ʻA ʻena ngāue fai ko eni, pe ʻe lōloa atu, ʻoku kei hā? ʻOku kei taki hotau tuʻi he fonua ni pe ʻikai. Ko ʻene ʻanitā pē ki Siaina pea tau talanoa leva ʻi he fakamalumalu. ʻOmai kau palōfesa mo e kau toketā. Talanoa fiepoto. Talanoa fiepoto, ʻoku pehē mai Siaina ko e hā ʻetau kiʻi tukufakaholo. Ngata pē he PATOA, naʻa ne feingaʻi ha sisitemi ke fakamaliʻi ʻetau tukufakaholo mo ʻetau sisitemi. Pe ko ʻetau puleʻanga mo state. Government and our state, naʻa tau feingaʻi ke familia ʻena feohi. Ke ʻoua hū mai state ʻo hā, ʻo corruption ʻi loto ʻi heʻetau hā. Pe ko e society ʻo corruption ʻi loto ʻi he loto ʻi sisitemi fakapuleʻanga. Hā e meʻa ʻoku hoko, ʻikai lava ia. ʻIkai ke tau lava taʻofi hā. ʻA e corruption ko ē, kuo maʻu tangi hotau fonua ni corruption ʻo hā? ʻO drugs. Corruption ʻi faihala, ʻikai ke tau lava vete talu mei tuai, ʻikai pē lava vete. Pea ko e aʻu eni ki he loi, mo e kākā, ʻo fakahū mai, hangē pē ko e lau ʻa Hitler. Tau ʻai pē tautolu e loi ke hā, ke kakano. Pea ʻoku hoko pē loi ia, ʻi he taimi ko ē te tau hanga ʻai ʻo fakakakano. Ko e foʻi hā, foʻi moʻoni. Pea ko e hā e ʻuhinga? Ko e natula ko ē lavulavu naʻe loi pea. Loi ʻi ʻAmelika, loi ai pē ʻo haʻu loi ʻo aʻu ʻo ne lohiakiʻi e haʻa tuʻi. Kei ʻalu pē ki Tolitoli ka ne kei lohiakiʻi mai pē kakai mo e kau taki e fonua. ʻOku kei ʻe hoko ia ko e kakano. Kapau he ʻikai ke tau lava vetevete ʻi hotau taimi ʻa e foʻi corruption ko eni, mou sio. Tuʻufatangikē pē ʻa ʻAisake, ʻoku ʻikai toe hela ia he hā, he campaign. ʻAlu pē ki he tū mo Tuʻufatangikē, ko hai ʻoku ne hanga fakapaʻanga e meʻa ko ia? Tufa kiki, tufa meʻakai, tufa paʻanga. Hai ʻoku ne fakapaʻanga? Ko e mahalo ko e meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ko ē ke fakatōloloto mai ko ē kia tautolu. Hai ʻoku ne fakapaʻanga? ʻAlu e meʻa ko ia. Hā e meʻa ʻoku hoko? Uini. Sai. Fēfē ʻa Sangster? ʻOhovale pē kuo ne tanu ʻe ia e hala fē ʻo Pea mo Tokomololo. Lele fuʻu tanu, tufa koloa mo tufa meʻakai mo e afua. Ko e paʻanga mei fē ʻa Sengi? Ko ʻetau fehuʻi ke tau hanga kumi. Paʻanga mei fē, ko hai ʻoku ne fakaivia? Naʻe nofonofo pē ʻo hā? Naʻe nofo pē mo e pakupaku, ʻohovale pē kuo tufa paʻanga. Tufa paʻanga. ʻAlu mo e fuʻu tanu hala. ʻAlu, ko ʻetau fehuʻi. Ko e paʻanga mei fē? Ē? Ko ʻetau sio ko e paʻanga mei fē? Ko e ʻuhinga ia ko ʻeku toe feinga ko ē ke u talanoa lelei atu he pongipongi ni. He ko e talanoa ʻanepō naʻe hoti. Pea talanoa ʻanepō naʻe, kae kehe, naʻa ku pehē ko e taʻu fakaʻosi eni te u politiki ai. ʻOku ou tala atu, ʻikai. Ko ʻeku nofo eni ʻo tatau ai pē ʻo aʻu ki heʻeku mate. Ko ʻeku nofo eni he tafaʻaki politiki, ke u kaikailaʻi mo kotokoʻi e faihala puleʻanga ko eni he ʻikai pē toe puli ia. Tatau ai pē, pe ko e hā. Tatau ai pē, pe ko e hā ha tafaʻaki. Ka te u kaikailaʻi, kaikailaʻi. He kuo pau ke nau hā? Ke nau faʻu e meʻa ke tāpuni mo silaʻi e ngutu e kakai, ke ʻoua naʻa toe ʻilo ʻenau polokalama, ʻenau palopalema. Mou sio ki he meʻa mālie. Ko e lea, ko e lau mai ko ē ʻa e meʻa ko ē ʻa Tongatapu 10. Lapaha, maʻu e kāpeli. Talasiu, maʻu e kāpeli. Hoi, maʻu e kāpeli. Nukuleka, ʻikai ke aʻu ia ʻo 100, ʻa e tama ʻe maʻu he palēmia. ʻAlu ki ʻEueiki, foʻi 12 pē, ʻikai ke aʻu ia ʻo, ko e foʻi 12 pē ʻe maʻu he palēmia, ʻalu ki pea ngata ai, pea tau fiu he fakaongoongo. Pea, ʻohovale pē ʻoku tama ʻe ola. Maʻu ʻaki e 500 tupu, ʻa e maʻu ʻaki e 100 tupu. ʻAlu hifo ki he mavahe ʻaupito. Ko ʻetau huhū atu pē ki he hala lahi ʻo luelue, ko ʻene puli ia ʻe hā? Ko ʻene puli ia ʻe ui fakakongoa ʻo tau toki tala mai pē fakalūkufua. Mou sio he meʻa ko eni, ʻohovale pē ʻoku tama mei Vavaʻu, mole 15 maʻu ia fakaleti ko ē ko Keuli. ʻOhovale pē he ui ʻanepō ʻoku maʻu ʻe hai? Maʻu pē Sāmiu. Mālie. Ko e tama pē taha ʻoku tō ʻi heʻenau hā? ʻOku tō ʻi heʻenau lisi. Toko ua, ē? Ko Viliami Sisifā pea mei Tongatapu 8. Mo e minisitā paʻanga mei ʻEua. Ka mou ʻilo, hau he mālie. Naʻa nau toutou kole foki nautolu ʻa Sēmisi ko e ʻuhinga ko hono talēniti, ko hono malaʻe tahi. ʻA e toutai, ē? Pea ko Sēmisi Fakahau ia, ko e tama ʻoku lava lea, ko e tama ʻoku ngāue. Pea ʻoku ou ʻilo ko e ʻuhinga ia hono tō. Mou sio ko hono fakatō ko ʻo Tēvita Lavemaau. Ia foʻi matapā ki he minisitā ʻe fā ke toʻo mei tuʻa. Pea ʻoku ou tala atu ʻe toʻo pē ia mei tuʻa. Mou sio ki he toʻo mai ʻo Saia Piukala. He ʻoku ʻi ai e malaʻe ʻo Saia. Naʻa nau kole ki he minisitā pea ʻikai ke tali ʻe Saia. Pea ko e meʻa ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Ko ʻetau fili ko eni naʻe fai. ʻOku ou fakapapau atu au. Ko hono ngaahi mioʻi ko eni ʻoku mioʻi ʻaki. ʻOku ʻikai ko ha mioʻi ia ha vale. Ko e mioʻi e kakai ʻoku ʻatamai. Ka ʻoku ʻikai ke puli ia. Teke utua. Ē? Teke utua ʻaupito, ʻaupito ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi he taimi ni. Mou sio, mou sio he meʻa ko eni he mālie. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻa e fakatau ia ko ē ʻo e kakai. Talu pē mei ʻAkilisi ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Talamai heni, meʻa ko e manga ua ko ē ʻa e PATOA, fili ē mo e mo e. Talamai ange pe ko hai ha taha naʻe toe fili mo Sēmisi Lafisika ʻi Tongatapu 2. Talamai ha taha pe naʻe toe fili ʻa Sēmisi Lafisika mo ha toe taha. Hala. Talamai ha taha pe naʻe toe fili ʻa Fane mo ha toe taha PATOA ʻi hono feituʻu. Hala. Mou sio ki he ngaahi hā, ki he ngaahi fakamoʻoni mo e ngaahi sikinolo, mo e ngaahi feituʻu naʻe hā, tautau tokotaha. Talamai ange pē ko hai naʻe toe fili mo Seli. Hai naʻe toe fili pea mo Tom Farr. Hala. Ko e ngaahi fika ko eni ʻoku ou tala atu, kuo ʻosi tala atu pē ʻe au. Ngaahi fika ko eni ʻoku ʻoatu ko eni. ʻOku ʻikai ko ha fika ia ʻoku ou fakapapau atu ki he ngaahi fika ko eni, ʻoku ʻikai ke u tui au ki he ngaahi fika ko eni. Fakamatala ia ʻaʻaku. Te tau sio tautolu kapau ʻe fai ha ngāue ki heni, ʻoku ou palōmesi atu. Ko e tiki, mou sio ki he matamama ko eni. Ko e tiki ko ē ʻa e hingoa, ē. Ko e ʻosi pē ko ē ʻete tiki, pea te lue, ʻio. ʻOsi pē ko ē ʻete tiki, ʻikai, ko ʻete ʻalu atu ʻo fakahā ʻete ID. Pea nau kohi leva. ʻOsi pē ko ē pea nau fakamoʻoni he tuʻa meʻa, pea te ʻalu leva toki fai ʻete tiki, pea te ʻalu ʻo lī. Kia au meʻa unsafe moʻoni. Ko e ʻuhinga, kapau ko nautolu pē ʻoku nau fakamoʻoni, ko nautolu pē ʻoku nau fai e kohi, ko nautolu pē ʻoku nau hā, ʻilo e mataʻifika mo e hā fua. Mou pehē ko e fuʻu lisi ko ē, kapau te tau hanga fakatotoloʻi mo. Ko e fuʻu lisi ko ē. Mou sio ki he meʻa ko eni naʻe ʻuhinga hono toe kiʻi veteki ke toe lahi ange e faiʻanga fili tokua. Ko e lahi ange kau taʻefili ke fakafaingamālie. Mou sio ki he fili ko eni. Toe tokolahi ange hā ʻa e taʻefili ai. ʻOsi maʻu mai ʻo ongoongo hangē ko ʻaneafi. ʻO ange hanuhanu. Ko nautolu ki he faiʻanga fili. Talamai ʻoku ʻikai ke ʻasi honau hingoa ʻanautolu ai. Ka nau ō ki he feituʻu ko ē kumi. Pea ʻi ai mo e niʻihi ia. ʻO atu ki he fili, talamai ʻoku ʻikai ke hā. ʻOku ʻikai ke ʻasi nautolu ia ʻi loto. Pea ko e ō ia ko ē ki he ngāue. Toki kumi atu. Maʻu atu. Pea ʻoku lova mai kalasi. Pea ko e kalasi ko ē naʻe tōmui mei he 4. Ko ʻetau anga maheni foki. ʻAlu ki he 4:30, 5, toki tāpuni. Ko e ʻuhinga ke fakafaingamālie e kakai. Tuku mei he ngāue, ʻo ōmi ʻo fili. ʻAneafi. Ko e tuku e ngāue ʻi Tonga ni ʻoku tuku ia ʻi he 5:30, 4:30. Ko e tāpuni ko ē ʻetau fili, naʻe tāpuni he 4 māsila. Ke mou hanga fakatokangaʻi ange meʻa ko ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tokolahi naʻa nau anga maheni ʻaki e toki tuku e ngāue pea nau toki tuli ke nau ō ʻo fili. Tōmui kātoa. Ko e meʻa eni ko ē ʻoku hoko. Ko e fanga kiʻi kupukupuʻi meʻa iiki. Ka ʻoku ne hanga maumauʻi e meʻa lahi. Maumauʻi e anga nofo. Maumauʻi e anga society. Maumauʻi ʻetau tukufakaholo. Maumauʻi, kuo ʻosi fuakava atu. Heʻikai ke tau toe lava tautolu ʻo tauʻi e drugs. He ko e ʻotua ena drugs ʻoku ne poupou he meʻa kātoa mei he tuʻa ko eni ʻo e puleʻanga ko eni. He tau fakafuofua. Ko e fuʻu paʻanga fakamole ko eni. ʻA eni ʻoku fai ʻaki e vahevahe he ngaahi. Fai ʻaki e tanu hala, fai ʻaki e tufa koloa mo ia. Mou talamai ange. Pe ko e paʻanga fua ia mei fē. Mou ʻeke ange ki he pule fakavahe, Viliami Sisifā. Pe ko e fuʻu pota tanu hala ko eni ʻoku ne fai ko e paʻanga mei fē. Mou ʻeke ange kia Tatafu. Ko e taki vai mo e tanu hala mo e vali tā mo e teuteu ke hū. Foʻi hala fakakavakava ko eni ʻi hono hingoa. Ko ʻene paʻanga mei fē. Ko ʻetau feinga eni ke tau hanga ʻo kousieti fakalelei ʻa e ʻū meʻa ko eni ke tau hanga. He, ke tau hanga ʻo tisikasiʻi mo tau muimui, mo tau luelue mokomoko. He, ke tau hanga talanoaʻi e ngaahi meʻa ko ia. Mou fakakaukau mai kakai, ko au ia. ʻIkai ke u tui au ke tau tukulolo ki he feinga ke tataki. Kuo tau ʻosi tukulolo ki he hā? Ki he drugs. Ko e drugs eni ʻoku tō tangutu ʻi loto ʻi puleʻanga. Ko e fiha eni hono ʻohofi ʻa Ponuku. ʻOhofi ʻa ʻUta maʻu mai meʻa hā. Maʻu mai ai hono foha mo e toko 10 tupu. Mo e meʻa haka ʻaisi, mo e meʻa tau. Ko fē hono foha, ʻosi muli ia. Puli hifo ai pē ia. Ofi hono ʻapi ʻi Kapetā, ʻikai toe ʻomai ha ongoongo ia, ʻosi maʻu e fakamatala naʻe ʻomai Talamasiata. Tā ki he ongoongo pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke nau ʻomi ai ʻū meʻa ko ē, naʻe maʻu ai meʻa ko ē, mo e meʻa ko ē, mo e meʻa ko ē. Hala. Ko e kau tama ena ʻa Nuku naʻe maʻu ko ē naʻe pehē naʻe fanaʻi ai he polisi ʻa e kiʻi tama ʻo meʻa. Kau tama Kolonga ia, ē? Ka ʻoku mou sio ki he meʻa ko ē ʻoku hā. ʻOku tau talanoa ko ē ki ai. ʻIkai pē lava tuku atu ʻa Nuku ia ki tuʻa. ʻIkai pē lava tuku atu ʻa Lakepa ia ki tuʻa. Ko e tuʻu ʻa e drugs ʻoku hā, fanafanau ia he fonua ko eni. Heʻikai pē toe hā, heʻikai pē toe tuku ia. Pea ko eni ʻoku ou tala atu. Ko ʻetau ngāue ko eni ʻi he corruption ni, mo e lulu tava ko ē, heʻikai pē toe ʻosi mo ia ia. Ko e toe tānaki atu e faihala ʻi he founga fili. ʻOku ou fuakava atu ko ʻene haʻu ko eni, tau vaivai. Ko e meʻa ia ʻe hoko. Lahi e ngaahi meʻa he ʻanepō. Meʻa foʻou, ka te u fakahoko atu eni. Ko e poate, ʻikai pē ke tuku ia, he ko e poate ia maʻa e kakai. Pea neongo ʻene hoko e ngaahi meʻa ko eni. Ko e 6 ʻa e efiafi. Kimoutolu kotoa pē ʻoku fie kau ʻi he fakataha. Ko e poate ʻoku tau kātoa ki he feituʻuʻanga maheni ki heʻetau fakataha. Tau talanoa mo fakataha ai ki he hoko atu ʻa ʻetau ngāue. Hangē ko e lau. Kapau te tau tukuange ʻa e foʻi pala ko eni ke hoko atu, ko e toe tānaki mai ē ʻa e fakaʻofa mo e masiva ki he fonua ʻe kehe atu. Mou fakatokangaʻi pē mou ʻosi hanga ʻo meʻa. Kakai e fonua. Naʻa tau hanga ʻo luluʻi ʻa e foʻi loi ko eni naʻe ʻomai he COVID-19. Hā e meʻa naʻe hoko, mate ai pē kiʻi baby virus ko eni hea. He tau ʻasi tokolahi. Ko e ʻuhinga anga ia ʻeku tala atu. Kapau heʻikai ke tau hā, ke tau ngaungaue Tonga. Ko ʻetau ngaohi ē pehē. ʻOsi fai ʻe hai. ʻE lavulavu ia ʻene foʻi homework ko ē ʻAmelika. ʻO feila. Haʻu ki Tonga ni ʻo hā. ʻO fakahoko heni ʻo ʻikai ke feila ia. Tonu Pasifika. Kamata ʻene tutu ʻū mītia, tānaki Vavaʻu ʻo tutu fakamole mo e afua. Hao mai haʻu. Toki ʻilo ange ki mui, tuku ki tuʻa. Feinga he ʻū tafaʻaki kehekehe. Lohiakiʻi mo hotau tuʻi. Ē? Fakahingoa ʻene ʻū ʻapiako, tala ko ē. Fakahingoa ʻene ʻū ʻapiako, fakahingoa. Fakahingoa kotoa pē. ʻUnuaki ʻo Tonga, Royal Institute. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e hingoa ʻEne ʻAfio. Pea naʻa ne tala mai ʻe ui hono ʻapiako ʻi Haʻapai ko e meʻa. ʻE ui hono ʻapiako ʻi Vavaʻu, ʻe ui hono ʻapiako. ʻAi ke fokotuʻu ʻapiako. Hā e meʻa ʻoku hoko? Ko ʻene hū ē ki fē? Ki Tolitoli. ʻOku kei hā? Puleʻi mai pē atu. Ko e talanoa eni ʻa e palēmia kia au. Ko e māʻolunga taha ki heʻene fakakaukau ko Lavulavu, he ko Lavulavu naʻe lava ʻe hā? ʻA ʻene puleʻanga. Pea naʻa ne ʻomai ʻe ia. Lī e foʻi tuhu ʻe ua, ne tala mai kātoa ka fakafofonga, foʻi tuhu ʻe ua pea male ʻei, kae lī ki mui, monoʻi mai hano foʻi tuhu ʻe ua. Pehē, ko e ngata pē ia Lavulavu ʻoku ʻi ai hano hā, cut. Ko e lea naʻa ne ʻomi. Ka tau ʻai pē tautolu e ngaahi lea mahinongofua. ʻA ia ko e kau fakafofonga kātoa, kātoa ko e kakai, he mate ʻAkilisi, ʻoku mono kātoa ia ʻi mui he tuʻa ko e hā? ʻO e palēmia lolotonga. Pea ko hai, Lavulavu pē ʻoku ʻi ai hano cut. Kātaki pē heʻeku lea pehē, ko ʻeku talanoa atu ke mahino ʻa e hā? ʻA e talanoa ko ē ʻa ʻAsiata ko ē mo e palēmia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha pāoni ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pāoni ia ha taha ʻi Tonga ni he taimi ni. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou hā, ʻoku ou tala atu ai. Ko ʻetau talanoa, ko ʻetau talanoa ke hā? Ko ʻetau talanoa ke mahino ʻa e issue. Ko au ia kapau naʻe ʻikai ke tau ofi tautolu ki he meʻa ko eni. He Hamala, ē? He ō nofo ʻi Nuʻusila ʻo malu hono lao pea moʻui lelei. Pea mou ō mai ʻo talanoaʻi ke pehē ke fakamaliʻi. Tokua ke tau nofo ʻi ai ʻa e temokalati fakatonga. ʻI ai mo hono. Ko e temokalati fakatonga ni te tau ʻalu ʻo tō ki he luo kapau naʻe ʻikai ke hanga ʻe ʻAkilisi ʻo hā? ʻO kailangaki. Ko ʻetau hā? ʻAuha kotoa ʻi he hā? ʻI he ʻohovale pē ko Saina ʻatā mo e tangataʻi fonua. Mou sio ki he meʻa ko eni ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Pau naʻe ʻikai ke hanga kailangaki eni. Haʻu toko 14 ko ē, tau fakafuofua. ʻOku ʻi fē, ē? ʻOku ʻi fē toko 300 tupu? Teʻeki ai sio ʻi Tonga ni, naʻe teuteu ke ʻomi mei Siaina. Kuo ʻosi palōmesi ʻa e palēmia ko eni kuo pau ke ʻomi. Kuo nau ʻosi ʻi Tonga ni? Pe ʻoku teʻeki ai. ʻIkai foki ke toe ʻata mai ha meʻa ia ki tuʻa he taimi ni. Ko e meʻa pē ʻoku fai, ko mou fanongo mai ki he mama mai ʻū meʻa mei he kapineti, mo e lea hangatonu mai ki he vahe e fuʻu foʻi patiseti ʻo vahevahe he kau kemipeini ko eni ʻa e puleʻanga lolotonga. Ke hā, fai ʻaki ʻenau kemipeini, ʻa eni ko ē ʻoku tau sio ki ai. Ia ʻoku ʻi he hā, ki he pō, hifo ko ē ki he ʻaho ki he fili ʻoku kei hā, kei tufa tangikē pē ai ʻa e sake ia. Mokomoko ʻikai pē ke kau ia he kemipeini pea ʻikai pē ke meʻa. Ko ʻene meʻa pē ʻoku fai ko e hā, fakatau e vouti e kakai. ʻOku mou pehē ʻoku hao mei he lavea, mei heʻetau meʻa ko eni ʻoku fai. Ka ʻi ʻosi tesi ʻe nautolu e ʻulungaanga ʻo hai, Lavulavu. Fakatau ʻe Lavulavu e hā, ʻa e fili e kakai lava mai ʻo haʻu ki Fale Alea. Tesi atu ʻe Samiu Vaipulu hoko ia. ʻOku lava taʻetuku mai. Tesi ʻe Sovaleni foʻi meʻa tatau. Lava. Tesi ʻe Tilavemau. Meʻa tatau. Ko eni ko hā, faʻo ki he foʻi loto ʻi puleʻanga nau tesi ʻaki ia. Ka ko eni ko hā, ʻalu kātoa. ʻOku tala e pakupaku e hā, ʻatamai, mo e fakaʻofa hotau hā, kakai Tonga. Talamai ha taha pē tuputupuʻa e hala ko ena ʻoku ʻai. Hili ko ē ko e vali tae hā. Faʻo ki he ʻulu ʻo e hā, ʻo e kāinga. Mou teuteu moutolu ki he hā, ki he vali tae homou ngaahi hala takitaha. He ko ʻenau ō mai ko eni ʻo tangutu ʻi loto he puleʻanga ʻi he foʻi ʻosi e fili ko eni, ke nau hanga ʻo fikaʻi e ngaahi fakamole pea ʻoua naʻa mou foʻi ʻi he hili fuʻu homou hā, homou tumuʻaki. Pea hā, pea ʻe kaila kalasi ko ē ki he hā, ki he siʻi kakai mateaki mei fē, mei muli, mo ʻofa mai ki Tonga ni ke hā, ke tokoni he, hangē ko e lau. He ko e mate ko e meʻa kuo pau. Ko e fie taliangi. Ke talamai. Fakatau e kau ʻōfisa kolo, fakatau e kau pule fakavahe. ʻA eni nau lau. Ko e ʻomai ko ē kiʻi kāinga ko ē mei Haʻamoko, ē, mei Maʻufanga. ʻEke pe ko e hā e meʻa ne nau talamai, talaange he ʻōfisa kolo, nau fili ʻa Tatafu. He ko e ʻosi pē nau fili ʻa Tatafu, ʻe langa honau fale. Ko e oli atu hono fakatau ʻa e hā, ʻo ʻetau meʻangāue, ʻo ʻetau kakai. Heʻikai toe tuʻu ia. Taʻofi ʻo hai. ʻI ai e tokotaha heni tā mai ʻanepō. ʻO ne talamai e meʻa ko eni. Maluʻi au. Maluʻi au, Siate. He ko ʻeku tuku atu e meʻa ko eni. Ko au naʻa ku ʻoatu e fakamatala ki hai. Kia Afi mei Muʻunga. He ʻoku ou ʻofa pē ʻi hoku hā, tuofefine ko e hā. Ko e pilinisesi ʻo e fonua. He ko au mei he haʻa hā, Takalaua. Siate, ka ʻoku ou ʻoatu, ko e meʻa ko ē ʻoku fakamatala ʻe hai. ʻE Afi mei Muʻunga ʻoku moʻoni, moʻoni ʻaupito, ʻi ai hono ʻū evidence ʻona ia. Pea ʻoku ne talanoa hangē ko e lau, ʻe ngata pē ʻeku talanoa he ʻikai ke u toe hopo ki mui. Ka ʻoku ne kole mai maluʻi au, kau hanga ʻo ʻoatu e ʻū meʻa ko eni. Siʻi ulo lahi hoku mata he ngaahi fokotuʻutuʻu mo e ngaahi talanoa ko eni. Ka ʻoku lahi ʻaupito e ʻū paati ia ʻi Tonga ni. ʻOku tolotolo māmālie mai ko ē ke tau sio tautolu ki ai. ʻA e ngaahi palani ia ʻoku ke kau paipa ko ē ʻenau talanoa. ʻOsi ʻi ai ʻenau ngaahi fokotuʻutuʻu ʻanautolu. ʻI ai e paati ko e koli talaʻaho. ʻI ai e paati ko e hā. ʻI ai e paati ko e hā. Mou sio ki he meʻa ʻoku mālie. Ka ko ē ʻoku nau ʻosi hā. ʻOsi ofi mai ʻaupito nautolu he tafaʻaki. Ka ko e tokolahi taha ʻanepō, naʻa nau talanoa he hā, ʻulungaanga lea hangatonu ʻa eni ʻoku ou fakahoko atu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku pakaka ai e niʻihi. Mo e tokolahi. He ʻoku ou tala atu pē au. ʻOku ʻikai ko ha meʻa eni ia naʻa ku faʻu ʻe au. Ko e meʻa eni ia ʻoku hā. ʻOsi fakaeʻa he ʻOtua ki ʻolunga ʻomi pē ia kia au ke hanga ʻo ʻoatu. Lahi ʻaupito mo e ngaahi hā. Ngaahi meʻa ʻoku hā. ʻOku hanga ʻiloʻi ʻo kaunga tonu ki hā. Ki he kau taki ko ena. ʻIkai pē ke toe falala au ki ha taha. ʻI he fuʻu kau taki ko eni. ʻO aʻu ai pē ki he kau tafatafa ko ena ʻo e tuʻi. ʻE hau ʻeku lau. Ko e foʻi lea eni ʻa e tokotaha ʻanepō. Ko ʻetau meʻa ē ʻAsiata ē ʻi he malumalu ʻo e vaʻa fakakautau. Pea te tau aʻu tautolu ki ai. Ko ʻetau teuteu ʻatautolu ko ē te tau ʻalu tautolu ia ʻe ʻikai ke lele lelei e puleʻanga ia ko eni. ʻE toʻo e martial law. Ko e pehē atu anga fēfē hoʻo talanoa ki he martial law. Ko e tuʻunga ia te tau ʻi ai ʻAsiata. Kuo pau ke fakalele ʻa Tonga na ia ʻi he martial law. ʻOsi ʻilo pē kau taki ʻo aʻu ki he tuʻi. Ko e lelei taha ʻo e fakaʻamu ki heʻetau puleʻanga, ko e PATOA pē taha ʻoku ne lava fakalele. Ka, koeʻuhi ko e tokolahi taha ʻo e kakai ʻoku nau nofo ʻi loto, ʻoku ʻikai pē ke nau saiʻia nautolu, he pehē ko e meʻa naʻe fanauʻi mai mei he kakai masiva ke fakalele ʻaki e fonua. Pea ko e tuʻu ko ena puleʻanga ko ena, ko e foʻi maleʻei pē taha, tau martial law leva. Pea puleʻi fakakautau e fonua, kae ʻoua leva kuo tau aʻu ki he puleʻanga hoko. Pea ko ʻene puleʻanga hoko pē, punakaki mai ʻa e foʻi paati foʻou ko eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. ʻIkai ke hangē ko ʻeku lau. Te tau luelue pē. Te ʻi ai foki haʻaku talanoa ko e hala. Ko e talanoa kotoa pē ʻoku fakamoʻoni. Pea ʻoku ʻikai pē ke u hangē ko e lau naʻa ku fakaʻamu ange ʻi he maama ko ē naʻe maʻu he kakai ke nau hanga ʻo fanauʻi e faitotonu mo e pule lelei, ʻatā ki tuʻa ʻetau ngāue. Ko ʻetau toe foki eni he fili ko eni ki he vāotaʻa. ʻIkai pē toe, ko e anga maheni foki ko e ʻosi pē ʻoku lau ai pē ai. ʻOsi pea kailangakiʻi mai he polisi. ʻOsi ai pē kiʻi tokotaha mei he tafaʻaki takitaha ko e hā ʻene tui. ʻOku ne hā, ʻosi fetuʻutaki ʻo tala. Ko eni ʻoku hā, hala ʻataʻata. Hamala. Te u tala atu ko e loto ʻo e kakai eni. Ko e loto eni hā, ʻo e fakatau e hā. ʻA e vouti e kakai, mo e loto ʻo lavulavu. Te mou longo mei he ngaahi fonua temokalati ka kuo mou ʻosi ʻilo ʻe moutolu ki he meʻa ke fai. Naʻa ku ʻosi tala atu naʻa mou ʻosi hā. ʻI loto he Fuloto Cats Room naʻa mou hanga ʻo fokotuʻutuʻu ke toko nima kau hā. ʻA e kau puke. Mavahe mai pē Vakau te ke lenteti heni tala mai he kulaunu loa ko e hā. Toko ua. Hā e meʻa naʻe iku ki ai. Punakaki hake pē tokotaha ʻoku hā. Kailangakiʻi he kakai mate pē ʻi vailasi. Ka mou tala mai, ke fiemālie ko e loto e kakai. Ko u fuakava atu. ʻAneafi he ʻeku tangutu ai, mei he vahaʻa ʻe 4 ki he 6 ʻaneafi pea u toki haʻu fai ʻeku polokalama. Ke tau tuʻu ʻa e kakai mo ʻenau tangi mo e kole fakamolemole kia Siaosi. He ko e hā? Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe tufa ange ko ē ʻo aʻu pē ki he fili. Tufa paʻanga, tufa moa. Tufa hā, tufa hā, tufa hā. Mou sio ki he meʻa ko eni, ʻohovale pē ʻoku tuʻu ange ʻa e tokotaha tala mai. Ko au ʻoku ou ʻIsileli. Ko u fili ʻIsileli, ko u tangutu ʻoku ou ʻilo e kakai kotoa ʻIsileli. Huaʻi ange fuʻu loli ʻa e hā. ʻA e PDH. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e kakai ko ē ʻoku nofo ʻi fē. ʻO nau fili fē, ʻIsileli. ʻOsi femahinoʻaki pē nautolu mo e kakai ko ē ʻi loto. Ke pehē tukuange mai, he ko e kakai ko ē ʻoku ʻi loto ko e hā. Fuʻu kakai ʻIsileli pē ia, tala mai he masiʻi ko eni. Foʻi ua ko ē naʻe nofo ai, ko e polisi. Nau ʻilo lelei pē nautolu kakai ʻIsileli. Ka ko e lau, hifo pē kakai ia ko ē ʻo atu hā. Maau pē ʻenau hā. ʻEnau fili ʻanautolu hangatonu atu pē ʻo fili. Ka ʻoku ʻikai ko ha kakai ʻoku nofo ai. Tatau ʻi Longolongo, tatau ʻi Kapetā, tatau ʻi fē. Hono huaʻi atu e kakai. Ē? Mou sio ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hā. ʻOku hoko he fili ko eni. Tala mai ha taha pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki Tonga ni. Ngata pē PATOA naʻa nau tā meʻalea ʻaneafi. Kātoa aʻu ki he paka. Tala mai ange pe naʻa nau fiefia. Naʻe ʻikai ke nau fiefia, nau ʻiloʻilo pau e meʻa ʻoku hoko ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia nautolu ʻe fiefia. He ko e fai e foʻi meʻa ko eni ko e fai he ʻenisinia. Ko u tala atu e meʻa ko eni, ko u tala atu pē hoku loto mo e anga e fakakaukau pea fakakonisitūtone ke u talanoa ki ai. Hā e ʻuhinga naʻe puna mai ʻa e vaka fakaheka mai ʻa Felesevele mo hono mali. Mo e fakamaau lahi leʻoleʻo ko eni. Ke tō mai ko eni ki heni. ʻIkai ko hono teuaki ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ʻe hoko. Ke ʻalu ʻo tangutu mai pea ko eni meʻa ʻe fai, ʻe fai e loto hai. ʻO sevele mo e puleʻanga ko eni. He ko nautolu naʻe ʻomai. Ko e ʻuhinga ia e tohi tangi ʻa e kau loea tokolahi. ʻO taki muʻa Clive Edward. He ko e fakaʻamu ki he hā? Fakaʻamu ke mokomoko hoku ʻatamai kau talatalanoaʻi atu e ʻū meʻa. Mou sio ki he meʻa ko eni ʻoku hoko. ʻOku ʻikai ke u hohaʻa au ia ki he fili. Ko e hohaʻa au ki he hā? Ki he tuʻu ko eni ʻa ē ʻoku toutou lea mai ʻaki e māmani. Mou ō ki he 60 Minutes ʻo mou sio he ngaahi meʻa ko ia. Mo e ngaahi interview ko ia. ʻOku ʻi ai e foʻi fehuʻi naʻa nau ʻomai ʻi he ngaahi hā? Ngaahi kolonia ko ē mo e ngaahi hā? Ngaahi malaʻe tau pe ko e territory pe ko e military ko ē ʻa Siaina he ʻū feituʻu ʻi Pasifiki. Pea ko e fehuʻi ai, who gonna be next? Pea ʻoku nau tuhuʻi kotoa pē, ko e Island of Paradise, Tonga. Pea tala mai ange ha taha pe ʻoku ou fiemālie ai. Tala mai ha taha pe ʻoku ou fiemālie ai. ʻA au naʻe puʻaki ngutu mai he palēmia, ʻa ʻenau lolotonga hā? Talanoaʻi mo Siaina ʻa e foʻi founga lava e hā? Hala fakakavakava. Ko ena kuo lea ʻaki hā? Pule fakavahe, mahino kuo ʻosi talaange. Ka ʻoku ʻilo pule fakavahe kimui ki he meʻa ʻoku ou ʻilo ki ai. Ko e ʻai ke fakafetongi kelekele. Hamala. Tuku ange ko ʻeku malanga ʻaku he ʻoku ʻikai ke hū ia ki he kakai. Ko e meʻa ena ʻoku kole atu ai kia moutolu kakai e fonua ʻoku mou ʻi muli, ke mou fakamaamaʻi ai mai ʻaki e meʻa ko ia hā? ʻA e kakai Tonga ni. Mou sio ko hono fakatau ʻo Tonga ni, pea ko ʻetau fili ʻe ʻalu pehē pē ia. He ʻikai toe lava ha, ʻikai toe lava ha faitotonu heni. He ko hai ʻoku ne maʻu e paʻanga? Maʻu he kau meʻa ko eni naʻa nau hanga fakahingoa he ʻuluaki kamata ko e hā? Fakahingoa ko e kau māfia. Tala ange pē naʻe ʻi ai ha toe taha naʻe lea mai. ʻIa, taha e toe lea mai he ko e māfia eni naʻa nau hanga fetuku mai ʻo aʻu ki he hā? Māfia Lūsia. Ko Wong, ko e fuʻu hā? Māfia mo ia. Siaina. He ʻoku Wong sipela kehe, Wong sipela kehe. Fele ʻa e Wong maʻu passport ʻe fiha ia ʻi Tonga ni. Ko e meʻa ia ʻoku hā? He ʻikai ke longo hoku ngutu mei heʻeku toutou tala atu e meʻa ko ia. He ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku hā, ʻoku loi. Ko e meʻa ʻoku moʻoni. Ka ʻe hoko, sio ʻoku hoko he fili. ʻOku ou kole atu Hamala. Ko eni kuo hoko he fili ʻa e corrupt ko ia. Te nau hanga hā, fakatau e fili pea ko eni ʻoku aʻu pē ki ai. Sai. Ko e hā ʻa e ʻuhinga e tuʻu mai naʻa ku toutou talanoa atu he ngaahi meʻa ko ē pea ʻoku moʻoni hoʻo lau. Hā e ʻuhinga ʻoku ou hohaʻa ai he toutou ʻasi ʻa Siaina he meʻa fakapolitikale he fonua ni. Ko au eni ʻe hā, fakapaʻanga hā. ʻA e ʻū broadcast ʻi he ʻū letiō mo e meʻa ki hā. Ki he polokalama ko eni ʻoku lele ko eni ʻaneafi. ʻOku anga fēfē hū mai ʻoku ou ʻosi tala atu ko hono fakaangaanga ē. Ko e meʻa ia ʻoku ou hā. ʻOku ou talanoa mo hohaʻa atu ki ai. Ko hono fakaangaanga ē, ʻa ia. Ke toe mahuʻinga hotau tuʻi ʻoku ou fakapapau atu. ʻOsi, ko ʻene hū ha fonua ʻoku hā. Mahalo pē naʻa ku, ʻoku fiemaʻu pē ia he fale tuʻi mo e meʻa ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo. Ka ko ʻetau mamahiʻi hotau fonua. Ō mai e kau toketā mo e meʻa. Nofo atu ʻi Nuʻusila mo fē ngaahi feituʻu. Kai mahu mo. Kae ō mai talanoa. Pea ko e talanoa ia ʻoku fai atu ia ʻaho ʻe hitu. Fai atu ia Maui kisikisi. Fai atu ia hai mo hai. He ngaahi fuʻu lau ngeau mo e lau afe taʻu. He hono fai ai pē talanoa fananga. Ka ʻikai ke nau ʻofa mai ʻo ō mai talanoa he meʻa moʻoni ko eni ʻoku hoko he taimi ni. ʻA e kolapu ko ē ʻi he loto Fale Alea. Ē? Lulu tavaʻi ʻetau paʻanga pea toutou tefesiti ke fua he fānau. ʻIkai fuʻu ke ongo ia ki he kau toketā mo e kau palōfesa ko eni ʻoku hā. He ʻoku nau nofo muli nautolu. Ō mai ke pehē ʻoku ʻi ai e poto mo e ʻilo ia nautolu. Te mou toe poto fēfē ange ʻa mautolu ʻoku mau faingataʻaʻia hono hā. Hono nunusi ʻaki e meʻa ko eni. Te mou nofo ʻi Nuʻusila ʻoku paʻanga fiha e meʻa. ʻOku teʻeki ke aʻu e lolo ia ʻi Nuʻusila paʻanga ʻe tolu. ʻOku paʻanga ʻe 3 sēniti 26 ʻi Tonga ni ʻa e penisini. ʻOku mou sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko pe ʻikai. Ē? Pe ʻoku ʻi ai ha ʻuto ʻo Hamala pe ʻikai. ʻOku mou tala mai ʻoku mou ʻofa he fonua ni pea mou hā. Mou lava lea ʻi Nuʻusila he hā? He mou faingataʻaʻia pea fanongo ʻa Nuʻusila ko e hā? Ko e fonua ia maʻanautolu. Ka ʻoku mou ʻofa lahi kakai ki ai. Pea ʻoku nau fanongo mahuʻingaʻia ia moutolu neongo hoʻomou kumi fonua ki ai. Ka ʻoku fēfē eni e siteseni? ʻOku ou tala atu. Ko e huhu ko ē kakai, ʻatā ke mau fanongo homau telinga ʻoku hā. Tokotaha ke te fanongo atu ʻoku hā. Fakaholo mai ha Siaina ko e ʻai ke huhu. Ko e ʻuhinga ʻoku hā? He ko Siaina ko e kakai maʻu meʻa, ko e kakai ʻoku ʻi ai hanau ʻuto. Ko Tonga ni pē ʻoku ui ko e haʻa meʻavale, pea ko e kakai ʻoku hā, fakaʻuhingaʻi ko e kau idiot, pe ko e kau stupid people, ko e kau fakasesele. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku talanoa, ko hotau ngaohi ʻe pehē. Feinga pē tama ke ʻalu hā, ʻalu aʻu ki he tuʻunga ko e paloto ʻi ʻolunga pea ʻe kau leva ai haʻa meʻa poto. Ē? Pea kapau ʻoku ke ʻi lalo he peseti ʻe 80 pea hā, malamalaki pē ke haʻa meʻavale. Ko e poate ia, ʻikai ke movete ia, pea ʻikai ke mau mavahe. Kuo pau ke mau talanoa, pea kuo pau ke hoko atu pē ʻemau hā, ʻemau ngāue. Ke fakaʻilo atu ki he kakai ko eni. Tokolahi taha ʻoku nau tala mai, ko e talu mei fuoloa. Tala mai te mau hū ki hē ʻo ʻai ē mo ē mo ē ʻo aʻu mai kia ʻAkilisi. Pla, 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 pla pē. Ko ʻemau toki sio eni he puleʻanga ʻoku lava fai e meʻa. Masiʻi ke mou sio mai ki he tekeʻi tā tuʻi. Tekeʻi mai hē ke hā, fakapipiki mai pē he muʻa ngutu e hā, ʻa e meʻa pehē ko e meʻa lelei. Kae takai mai mui ʻo hā, faʻo kotoa lelei e fonua honau kato pea hā, pea hili mai hono mafasia he ʻulu. Ē? Hangē ha toki taʻi ʻaki e ʻulu. Ko e meʻa ia ko ē naʻa ku lea ai ko ē ʻanepō. Ko au ia ʻoku ʻosi taʻelata honau fonua ko eni. Kae ke u malu au ia heni. Mou sio ki he ngāngāʻehu ʻa ʻAmelika mo fē, mo Siaina. Mou sio ki he lau ʻa e Tohi Tapu. Haʻu hangatonu pē hā, fehangahangai ko e hā, ko e māhina mo e ʻīkale. Te na hā, te na fakaʻosi vaetuʻua moʻui ko eni. Kimuʻa pea toki hāʻele mai ʻEiki. ʻE ʻi fē ʻa Tonga ni? Kuo ʻosi tala atu, ʻosi tau hā. Malemale ʻEiki hā, ke falala ki hē. Mou sio moutolu. Ke male ʻEiki ʻo falala ki hā? Falala ki he fuʻu fatafata ko ē ʻo Siaina Kominiusi. Pea ʻikai toe hala, ʻikai toe afe. ʻIkai toe lava he puleʻanga ko eni ʻo hā, ʻikai toe lava he puleʻanga ko eni ʻo afeʻi ha meʻa. Ka ʻoku ou fakaʻamu ange au, ko e ngaahi fonua temokalati ke nau poto ʻaupito hono ngaohi ʻo Tonga ni ke poto. Ē? Naʻe ʻalu ʻa e talafekau lahi ʻa Pilitānia ʻosi taʻu ʻe fiha. ʻOku hā? ʻOku nau toki fakatokangaʻi hake ko Tonga ni hā, ʻe palopalema mei ai e nofo ʻa māmani. Ko e hā ʻeku fakamoʻoni ki ai? ʻA hono ʻo fakafolau mai hā, ʻa e drugs eni mei Kolombia mo Siaina mo meʻa, ʻo fakafou atu ai. Kae kehe. Kae kehe, u kiʻi sio atu ange. Puleʻanga eni naʻe fili ʻe he ʻOtua. Masiʻi. Meʻa pango ko hono fakafalala. ʻA e puleʻanga ko eni ʻoku tau sio ki he tufa paʻanga, ē? ʻOku mou pehē, ʻoku tala mai he ʻOtua, haʻu kiate au ʻa kimoutolu feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fiemālie. He ʻoku maʻamaʻa pē ʻeku kavenga pea faingofua ʻeku haʻamonga. Mou sio ki he haʻamonga mo e kavenga ʻoku ʻomai he puleʻanga ʻoku lau ʻe Hamala ʻo Tonga. Mou sio ange ki he meʻa ko ia. Mou sio ki he kakai. Mou sio ange ki he movete ko ē ʻa e fonua. Mou sio ange ki he movete e fāmili. Movete e haʻa. Mou sio ki he fili ʻanepō. Mou sio ki he ngaahi fāmili kuo hā, kuo movete, mou lau he ope. Mou lau he ope. Pita Hingano. Fakamolemole ʻEiki pē. Tokolahi e talanoa mai ʻanepō pea nau kole. Pea ko e ʻuhinga pē ʻoku toʻo ʻe au e foʻi meʻa ʻanepō, ko e ʻasi ai e ngaahi lea ʻoku ʻikai ke fuʻu feʻunga mo e anga e nofo society. Ka naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ko e toʻo ko ʻenau kole. Naʻe ʻuhinga pē ʻoku toʻo ʻe au ia ʻoku lahi ʻeku, ko e ʻuhinga kau toe polokalama fakalelei atu, ke u talatalanoa fakalelei atu pē. Ko e talanoa mālie moʻoni ʻa e talanoa ko eni ki he mafuli vave ko ē ʻa e kakai ʻIsileli. Nau nofo he malumalu ʻo e ʻOtua mo tataki ʻe he ʻOtua mo. Ka ko e kiʻi meʻa siʻi pē ʻoku nau mafuli vave, mafuli vave. Ē? Haʻu pē ha taha ia mo ha kiʻi, ʻoku nau tafoki mafuli, mafuli. Kae liʻaki, lau ai ko ē he ʻOtua ko ē he tohi ʻa ʻIsikeli. ʻE ʻIsileli, ʻIsileli. Hā hono fuoloa, hā hono lōloa ʻeku kātakiʻi kimoutolu. ʻEku faʻa feinga he taimi lahi ke u tānaki kimoutolu ki hoku lalo kapakau, ʻo hangē ko e motuʻa moa mo hono fanganga. Talu eni mei ʻanefē ʻetau tala ko e tuku ki langi, tuku ki langi, tuku ki langi. Mou sio ange pe ko hai ʻoku ne kamata ke fakakai ʻa e fonua ni. Ko e fonua ʻoku lotu ki he tamapua, ko Siaina. Pea ʻoku hā? Pea ʻoku tala mai ke tau muimui heʻenau hā? Heʻenau sīpinga. Ko e tala palēmia. Tau muimui ia he ko e founga ʻoku hā? Lelei taha. Te ia lelei. Tala mai ange he kau palōfesa naʻe talanoa ʻanepō. Pe ko fē founga ko ē ʻoku tala mai he palēmia ke tau ʻalu ki ai. Mo e founga ko ē. Talanoa palēmia ko e talanoa malu ai pē fonua mo e meʻa. ʻOsi pē ko ē ko ʻene talanoa pē mo Siaina ko e hā? Lelei taha pē ʻa Siaina. Te mau muimui hoʻomou sīpinga, ko e sīpinga lelei taha ia mo e hā fua, mo e hā fua. Ko fē meʻa te tau ʻalu ai? Mahaehae hotau ʻuto. Ē? He kakai, loi kuo tōtuʻa, mioʻi kuo tōtuʻa, pea ʻe hoko kakano. Tau ʻalu pē ʻo tofi kulu he hā? He sīpinga naʻe tā ʻe Hitler he kuonga he hā? Fakatikitato mo e ʻā vahevahe. Vahe ua, ʻa eni kuo kamata ke ʻasi he. Kuo tala mai he ngaahi hā? Ngaahi fāmili ko ē ʻi muli, ki honau ngaahi fāmili Tonga ni. Mou ʻalu he meʻa ko ena ʻoku mou tui ai, pea ʻoua naʻa toe hā? Toe talaange hamou kavenga pea fai ʻaki ē. He ʻoku tangutu e tokolahi mei fē, ngaahi fonua temokalati ʻo nau hā? Sio fakaʻofaʻia mai he fonua ni. He ʻikai ke mou lava moutolu ʻo fafanga mo fiti ʻa e faihala mo e kolapusini. He te mou sio mai moutolu hā? ʻO fakaʻofaʻia ia mautolu kakai. Kae hā? Ke ivi ia, he ʻikai ke mou lava moutolu ʻo fakaivi ia. Ē? Pea ʻoua naʻa mou fakakaukau ko e faʻaki ʻa Siaina heni ʻe honge paʻanga e fonua. Ka ʻoku ou tala atu, he ʻikai ke honge paʻanga he ʻoku ʻi tuʻa he hā? Fuʻu kau haka ʻaisi ia mo e kau tila. Ko e hā e meʻa ʻe honge? ʻE honge faitotonu. ʻE honge he moʻoni. Pea ko hotau fakalele hotau fonua, ʻe maʻaveʻave ʻi māmani. Kamata ai hano ʻoatu he kau faiongoongo ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻanepō. Tau meʻa angamaheni ko e loka, fuʻu puha malu, loka. Faʻo ki ai. Ko eni ʻoku haʻu e fanga kiʻi puha mei fē? Fanga kiʻi puha ko eni ko ē. ʻA eni fanga kiʻi pini tapafā, ē? ʻOfa fē ngeʻesi pini ko ē. Fanga kiʻi pini tapafā pē ʻoku te sio atu. ʻOku ʻai pē ʻo heleʻi ʻa loto ʻo te lī, ʻoku ʻikai ke toe hela he loka. ʻO laku ki loto. ʻUluaki ia. Ua. Pau foki ke ʻi ai mo e tama fai sivi ia ke ne hanga, ke na tokoua mo e hā? Mo e polisi ia ke na hanga ʻo ʻasese ngāue. Polisi pē mo e ongo ua fai lēsisita. Tolu. ʻIkai foki ke toe ui e meʻa ia. Ko e maʻu pē ola ia pea ʻave ki fē? ʻAve ia ki hē? Ka tau fakaongo kotoa. Ka ʻoku mama mai, haʻu he mama. ʻUluaki ʻilo mai ʻAositelēlia. Tala atu kātoa ʻe hai? ʻE Tēvita Puloka ia ʻene hā? ʻEne vāhenga mo e maʻu mo e ola. Pea naʻe hala ha foʻi meʻakai. ʻOsi maʻu mai mei ʻAositelēlia he houa ia ʻe fiha kimuʻa. Pea toki hā? Tau aʻu mai ko ē ki hono tala e ola. ʻOku mou sio. Mou sio ki he hā? Ki he palopalema sisitemi kovi ko eni ʻoku hā? Tau lolotonga fekuki mo ia. Tala mai he kakai ke tau tali. Masiʻi, ko e fakasesele pē. Naʻe tau feinga ke tau tali hā? ʻA e COVID-19. ʻIlo kapau naʻa tau ʻulutukua ki ai. ʻOku ou tala atu fanafanau taʻe hā. Taʻefanau pē ha Kōviti ʻi Tonga ni. Fanafanau pē Kōviti. Ka ko e ʻuhinga ko e hā? Ko ʻene pakihi mai pē pongipongi ia ko hai? ʻA Siata Māsima. Naʻe hā? Naʻe kaikaila. ʻO hokohoko ia ki he ngaahi hā? Kongokonga talanoa, pea kaila kakai kātoa Tonga ni ʻi māmani. ʻA e meʻa naʻe hoko. Pehē atu ai pē. Pehē atu ai pē hā, ʻa e Kōviti ʻo mole. Ē? ʻO tau kei hā, COVID-19 free pē. Hā e meʻa ʻoku hoko ʻi he loto ʻi puleʻanga. Hā e meʻa ʻoku talu ʻeku kaikaila mei ʻanefē he meʻa ʻoku hoko. ʻOsi fanauʻi he ʻikai toe lava toʻo e drugs mei Tonga ni. He ʻoku hā, pipiki ia he hā. ʻOku ou talanoa fakamuimui taha pē eni ʻanepō. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u tā he feituʻu ʻa e foʻi hā, ʻa e foʻi tepi ko ia pea toki ʻoatu. Ke mou fanongo. Ko e ʻuhinga ke hā, ke witness e meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻA e tala mai he tokotaha, Siata, ko e meʻa ko ena ʻoku hā, lea ki he afi mei moʻunga, ʻio ko e moʻoni ia. Ko e fetuku atu ʻe hai? ʻE mautolu, mau kau he ngāue hā? ʻA e kau vaʻa fakapulipuli ko ʻAmelika. Ka ke maluʻi au. He ko e meʻa ē. Ko au foki ʻe langa kiate ia ka u toe longo au. Ka te u foufou mai pē au he hā? He foʻi hala mo hono ʻuhinga ke ʻalu ai. ʻO toki mahino kiate au tā ko e fakakalakalasi ʻoku ʻi ai e tuʻutuʻunga ia ke aʻu ki ai. Tā ko e ʻuhinga ia ʻoku hā? Feingaʻi ki he puleʻanga, puleʻanga ko eni, kae hū e foʻi masolo ʻi heʻenau fehalaki ko eni ka fai. Pea toki hū mai e timi ko ē ʻi he temi hoko. Sio ki he mālie. ʻIkai toe hā? Fakamoʻoni mai tokotaha ʻanepō. ʻE Siata, ʻoku ou connect au mo e agency loto ʻi he hā? ʻŌfisi palasi. Pea ko e meʻa eni ʻoku tala mai. ʻOku mate ʻofa tuʻi ko eni ki he hā? Leʻo ʻo ʻAkilisi. Vanavanaiki mai leʻo ʻo ʻAkilisi. Puli. Pea kuo ʻosi tui ia ki he hā? Ki he sisitemi ko eni ʻoku malangaʻi he PATOA. Ka kuo feingaʻi ngataʻa pē kakai ke hā? Ke toe fakafokifoki mai he kuo lahi e corruption ni. ʻA eni mou fakatokangaʻi ʻoku ou fakamaliʻi e talanoa e tokotaha ko eni mo e meʻa ʻoku hoko he puleʻanga. ʻEne tala mai he fakaava ʻoku hā? Taʻefiemālie. Toe tala mai he tāpuni ʻoku hā? Taʻefiemālie. Toe fai mo ʻene fuʻu fono fakafonua, ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa mavivi ai. Toe ui mo e kakai ke nau ō mai hā? ʻO malangaʻi ko e ʻuhinga ko e hā? Mahuʻinga fakapotopoto e fili. ʻIkai pē toe lava. ʻIkai pē toe lava. Talanoa ʻAhio pea naʻe malanga ki he kakai ke nau hā? Foki hā? Fili fakapotopoto pea nau sio ko e PATOA ko e hā? Ko e moʻoni ia. Kole ʻe ʻAhio ki he kau Uēsiliana ke nau foki hā? ʻO fili he PATOA. He ko e moʻoni ia. Ka ʻoku toe lava? ʻIkai. ʻIkai toe lava ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Masiʻi, ko e tufa poʻuli mai ngaahi fuʻu tangi kehe, ʻa ena ʻoku huluʻi mai he motuʻa ko ena mei Masilamea, ē. Teke ʻAkanete, teke ʻAkanete, ko ʻene ʻoatu pē fuʻu tangi kehe ko e hā? Teke ʻAisake. Talamai ange ha taha pē ko hono ʻoatu ʻa koe ha fuʻu koloa ʻe toe tonu ho ʻatamai lolotonga hoʻo nofo pakupaku mo taʻe ʻi ai meʻa ko ia. Fakaʻofa ʻaupito, ʻaupito e anga e hā? Anga moʻui hotau fonua. Pea ko e ʻuhinga ange ia ʻeku tala atu. Naʻa ku fakakaukau ko ʻeku hā? Ko ʻeku taʻu fakaʻosi eni he politiki. Ka ʻoku ou tala atu ʻikai. Ko ʻetau lue ko eni. Hanga ha taha ʻo fakaʻikaiʻi mai ngaahi meʻa naʻa ku lea kimuʻa. ʻO aʻu ke u tala atu e fili ko eni ʻe hā? ʻE fakatau e vouti e kakai. Talamai ange ha taha pē naʻa ku longo ʻi heʻeku tala atu. Ko e hā? Ko e kapineti ia naʻe hā? Fakalele kemipeini naʻe ʻikai ke toe ʻai hano meʻa, naʻe fakakemipeini pē. Pea mou talamai pē ʻoku anga fēfē moʻua taha mano ʻa Manuopangai, ko e kōvana ʻa Haʻapai, ka ne maʻu mai ʻe ia e fili. Talamai pē ʻoku anga fēfē. Mālie pea toe lēsoni. ʻE kakai ke nau toe hela nautolu ia he campaign. Fai ʻaki pē naua ʻenau tufa fakapulipuli. Tō kakava niʻihi pea haʻu mo e hā fua. Ka hā? Tangutangutu pē. Ko e ʻuhinga kuo ʻosi hā? ʻOsi fakapapauʻi he puleʻanga ko eni ko Manuʻaupanga ʻoku taki ʻaki pē hā? Taki ʻaki pē konga meʻakai mo e hā? Mo e meʻi mā ʻe hā? Muʻa ʻi hu. Toe tala mai ha taha ʻoku hala ngaahi meʻa ʻoku ou talanoa atu ki ai. Hili ko ē naʻe ʻosi hanga ʻe Manuʻaupanga ia ʻo ʻave fuʻu tangikē ki Haʻapai pea ko ʻene tō pē pea toe fakaheka fakafoki mai ʻo hā? Fakafoki mai ki Tonga ni. Tala mai ha taha ʻa e foʻi ʻuhinga mālie kuo maʻu ai ʻe Viliami Uasike ʻa Tongatapu 16. Ka ʻikai ke ʻi ʻAseli pe ko Mapa. Tala mai ha taha. Hili ko ia naʻe ʻosi ʻiloʻilo lelei he vahe ko ia, naʻe tō pē pea taʻaki mai ʻene ʻū mīsini vai. Koeʻuhi taha pē. Taha pē hono ʻuhinga. Ko e fuʻu lahi ko ē ʻetau nofo masiva pea kuo tufa he taimi ko ia. Ko e meʻa ia naʻe ʻuhinga ki ai hā? ʻA e konisitūtone ke ʻoua te tau hā? Te tau fakatau e vouti e kakai. Mou tala mai ange pe lava hopoʻi ʻa e ʻū keisi ko eni he tau luelue ʻo moʻua ha taha. Kuo ʻosi ʻomai ʻenau fuʻu fakamaau, naʻe tohi tangi ai e kau loea, ke tangutu teuteu ki he ngaahi hopo ko ia. Ko e faʻu e lao ia ko eni naʻe faʻu ia he kakai ʻoku smart honau ʻatamai. Nau bloodsucker he moʻui ʻa e hā, ʻa e fonua. Tau tuku au, ʻa eni ʻoku tokotokoto ai. Ha meʻa ko ē ke toe fie foki ʻa hai? ʻA talaketi ki honau fonua. Ko e ngata pē ʻene fonua ʻoku hā? Play game ai. Tangutangutu pē ʻa ʻene fuʻu lau kilu, lau miliona mo e hā fua pea tangutangutu. Pea toki tafulu he fonua ko eni mo hā? Mo pule faʻiteliha. Pea puna holo pē ki he ngaahi fonua tuʻumālie māmani ʻo tangutu ai paʻanga ʻe 1000 ʻAmelika ki he taha, ngaahi five star ʻi he ʻaho. Tokotokoto ai, he mole haʻane meʻa. Ka ʻi toʻotoʻo, hangē ko e lau, toʻotoʻo kano mate atu pē mei heʻetau paʻanga tukuhau ʻo fai ʻaki e fakasakesake. ʻOku ʻi ai ha teki ki ai e kau taki e fonua. Hala, ke teki. ʻOku nau kau mo nautolu he tosi. Kae kehe. Heʻikai ke tuku. Te u fakamāʻopoʻopo ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa foʻou ʻasi mai ʻi heʻeku talanoa ko eni pō naʻa ku hikihiki hifo mo e kakai. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻIkai pē tuku ʻetau hā, ʻetau update ʻe tautolu e ngaahi meʻa ʻoku hoko hotau fonua. Ka ko e meʻa ni, ko ʻetau fili ko eni ʻoku ou tala atu heʻikai ke lōloa ia. ʻIkai lōloa ia. Kuo koto ko e kau hā, ʻa e kau siutasi. ʻE koto ko e kau siutasi neongo hono hā, totongiʻi kinautolu. ʻIkai lōloa ia mei heni. Ka ko e hangē ko e lau, ko e hā e ʻaonga toki koto ko mai? Kuo taʻeʻaonga fonua hoʻomou hā, hoʻomou fakavalevale naʻe fai. ʻIkai toe lava ia. Pea heʻikai pē lava. Mou sio ki he hū kehekehe mai ko eni. Talamai ko ʻenau hū mai ko eni ʻikai taʻe he palēmia pe ko hai palēmia ia nautolu. Pea kapau ʻe lava, ko ʻenau ō mai pē ko e takitaha, takitaha feingaʻi pē. He ko ʻenau hū mai ko e hū faingataʻa. Ke nau bribe hokohoko ʻa e fili. Ka ko e bribe ko e fili mo hono fakatau. Mou sio he meʻa ko eni hoko. Ko hai ʻe hili ki ai? ʻE hili ki he ʻulu kakai. Mou sio atu ki he, naʻa ku hanga hā, faitaaʻi ʻo ʻoatu e hā, ʻetau fuʻu tafeʻanga paʻanga ko e hā, ko e kasitomu ʻi tahi. Hake pē he taimi, he taimi. Hā e meʻa ʻoku hoko he taimi ni, lala. Ko e toe pē ʻene matapā ki he hā, talafi paʻanga. Ko ʻene loka pē ʻo hangē ko e lau ko eni ko ia ʻa ʻIlaisiā, ē? Fekau ke ʻalu ʻo nofo he vao fafanga ʻaki pē kueli mo e heʻe mo e meʻa kehekehe hono hanga he ʻOtua fafanga ia. ʻAlu ki he toafa nofo ki ai. Kau hanga hā, fakapakupakukā e fuʻu fonua. Heiʻilo naʻa nau hā. Fakatomala, ē? Fakahongeʻi. Pea ko e tuʻunga ia ʻe hā, ʻe aʻu ki ai e fonua ko eni. Kamata ke hā, fakapakupaku kā. Ko ʻene tatau ko eni, tatau, tatau ʻoku ou tala atu. Ke ʻilo e hāmala mo e meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga ni. Ko e maʻuiʻui taha he fonua ko eni ko e kau Siaina. Ko ʻete ʻalu atu fakatau mai Siaina he fale ko ē. Pea te pehē ʻoku ʻene fale koloa. Ko e ʻosi ʻaho ʻe tolu pe fā ko ʻete takai atu kita he Siaina ʻe taha. Ko e ongo Siaina eni naʻe fai fakatau he, kuo na fai fakatau mei hē. Feʻofoʻofani ʻa Siaina hono tānaki ʻetau koloa mo ʻetau paʻanga hoa. Kapau te mou hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni. Naʻe ʻi ai e Siaina ʻi Veitongo kuo ne langa ʻosi maʻu hono foʻi konga ʻapi mei he tafaʻaki ʻe taha, langa mei ai. Langaʻi hono fuʻu fale lahi warehouse ia. Toe retailer pē. Fale ko eni naʻe ʻi ai. Fale motuʻa. Naʻe ʻikai ʻi ai ha taha ʻi ai. Mou toe takai mai, ko e Siaina ena kuo ʻosi fakafonu. ʻOsi fakafonu. ʻI Veitongo ia. Ko Veitongo ʻoku ʻi ai e Siaina lalahi ai ʻe tolu. ʻI ai mo e Siaina iiki ʻe ua. Nima ia. ʻOku nau veipā ai mo e kiʻi fale koloa ʻa e kiʻi finemotuʻa ko Latai Niutupuevaha. Talu e siʻi fāinga mai kiʻi pisinisi ʻa Latai mei fuoloa. Kuo haʻi ia mo ha puke nima he Siaina. ʻE hangē pē ʻa Latai ia. Ko Tī Misa Fifita, Tēvita Misa Fifita. ʻA e siʻi kae ola, ʻa ē naʻa tau hanga ai he kuohili. Tala mai ange pe ʻoku toe ʻi ai ha koloa naʻe maʻamaʻa ange he taimi ko ē ʻia Misa Fifita. Naʻa tau lava afford lelei mo. Hā e meʻa ʻoku hoko he taimi ni? Punaka hake kau Siaina nofo ʻi ʻolunga he tumutumu. Pea ʻoku feinga hake mo Tēvita Misa Fifita ke mānava, ʻikai toe lava. Ko ia, tā ko Latai tangata ʻe vaha, ē? Ka mou fakatokangaʻi e meʻa ko ia ʻoku ou ʻuhinga ko ia. So ko e ke puli ia moutolu talanoa ko eni talanoa atu. He ʻikai lōloa ia ko eni ʻoku ou tala atu. He ʻikai lōloa ia. ʻE ʻasi kātoa ngaahi meʻa ia ko eni. Talanoa e tohi Ngaahi Tuʻi, poto ko ē ko Solomone pē. Naʻe ʻi ai e tangata poto naʻa ne fakahaofi hono fonua mei he nima pe ʻaofinima hono ngaahi fili. Ka naʻe ʻikai ke hanga ʻe he kakai ʻo e fonua ia ʻo fakatokangaʻi ke fakamālōʻia, koeʻuhi ko ʻene hā? Masiva ʻangoʻango. He ko e sio e kakai kātoa ʻoku sio pē ki ʻolunga, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe sio ki lalo. Ka ʻoku talamai ko e tangata poto ko e tangata hā? Masiva naʻa ne hanga ʻo fakahaofi honau fonua pe ko hono kolo mei he ʻaofinima hono ngaahi fili. Ka naʻe ʻikai fakatokangaʻi ke fakamālōʻia. He ko e sio ʻoku sio pē ki ʻolunga. ʻOku pehē ʻetau tuʻu ngutuluo ki he fonua. ʻOku ou fakapapau atu, ko e talanoa mo e siate folau ko eni naʻe ʻuhinga ki ai e PATOA. Ke taaʻi e nō he vave taha, kae vete hotau hā, tau pōpula. Talamai ha taha pe ʻoku hala e meʻa ko eni naʻa ku tala atu. Naʻe ʻosi kole he ngaahi hā, fale koloa ke tukuange he ʻoku ʻi ai pē ʻenau ngaahi hā, insure. Ko e ʻuhinga ka siofi fakalelei ʻa e kiʻi toenga pē. Ke hā, ke ʻai pē ha kiʻi nō fakafuofua ko kinautolu ʻoku ʻikai ke nau lava afford pe naʻe ʻikai ke nau hā, insure. Hā e meʻa naʻe hoko? Ke fanongo mai ki he Feleti Sevele ʻo meʻa. Taha pē fuʻu nō ia ke hā, ke faʻo ai mo ʻenau ngaahi fiemaʻu. ʻAve 12 miliona fale leo palasi, ʻalu e fiha miliona ki hē, ʻalu e fiha miliona ki he fale naʻe ʻikai ke vela, ʻalu ki hē. Pea puli leva e fiha, 11 miliona. Ko e tuʻunga ia te tau ʻi ai tautolu ʻi he kahaʻu, ʻi he ngaahi puleʻanga fokotuʻu ʻi fē, ʻi Tonga ni. ʻE Hamala, ʻoku ke ʻilo e fili Tonga ni. Lolotonga kemipeni ʻoku tapu ʻaupito ke ke hā, ke fai ha faʻahinga meʻa huʻuhuʻu ko hoʻo fakatau e fili. Tapu ʻaupito he lao. Ka mou sio ko e hā e meʻa ʻoku toki punaka ki ai hono tufa ngaahi hala ʻo ʻave kia Viliami Sisifā, ʻave kia Seventeen, ʻave kia hai, ʻave kia Sangster Saulala. Mou sio ange pe ko e paʻanga mei fē ʻoku fai ʻaki ʻenau fakatau e Laʻiloʻakau, ko e tutu, totongi e nō ʻa e meʻa ʻoku fakatau mo e moa, mo e hā fua, mo e kava hono talanoaʻi e kava ʻoku ʻave pē he 10 tupu e kilo ki ʻolunga hake ai ʻi he pō faikava kotoa. Mou tala mai ange pe ko e fuʻu paʻanga fua ia mei fē kuo milionea ai e kakai ko eni. Hili ko ia. Kemipeni ko ena ʻa Sangster. Tala mai ʻoku mate e ongo mātuʻa. Ko ʻene ongoʻi ʻene nofo masiva. Pea tala mai ange pe ʻoku tonu ʻene talanoa nofo masiva mo e ngaahi fuʻu meʻa ko eni ʻoku ne fai e tufa, tufa moa, tufa meʻakai, tufa paʻanga, mo e hā, mo e ngaahi hala puleʻanga. Ko e ngaahi e kakai milionea. Mou tala mai ange pe te mau fakaʻapaʻapaʻi fēfē ʻa e fai hala. ʻOku ʻikai ko ʻetau talanoa tautolu ke fakaʻapaʻapaʻi. Mou ʻofa mai kapau naʻe tukuange e kakai ki heʻenau tauʻatāina ki heʻenau fili. ʻUhinga ʻenau toutou kaikaila ai mo kaikaila mo kole ki he kakai. Mou hanga hā? Mou hanga pē moutolu tali e ngaahi meʻa ʻoku ʻoatu he ko e hā? Paʻanga pē ʻa tautolu. Kae ʻoua naʻa hā? Naʻa liliu ʻa homou ʻatamai. Ka ʻoku moʻoni e lau ʻa e Tohi Tapu, hono fakaongo mai Tupou ʻUluaki. ʻE ʻauha pē hoku kakai he hā? Masiva ʻilo. Pea ʻoku mou ō tangutu pea mou tala mai ke fakaʻapaʻapa. Mou sio ki Nuʻusila na he kaila ʻa e kakai ki he hā? Palēmia ko ena. ʻOku ʻi ai ha palēmia ʻoku lea mai ki ha kakai. Ko e aʻu ena haʻu e palēmia hā? ʻO kole fakamolemole mai ki he Pasifiki mo Tonga ni hono tulikuliʻi ʻo ʻenau kakai. Mou sio mai ange ki heni pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. ʻEku lau atu e fuʻu tohi hā? ʻA e fuʻu tohi e tokotaha mei Afā, tala mai ʻoku teʻeki ke ʻosi hā? Teʻeki ke ʻosi e uafu hono ngaohi ka ʻoku hā? Huufi fakatamulu. ʻOku ʻasi mai palēmia ia hā? ʻO talanoa mai he ʻīsiu taʻeʻuhinga ko ia. Ko e hā e ʻuhinga ke tokanga hifo ai ka au ko e kiʻi moko ʻi heʻeku lau atu e tohi? Tokanga ki he ʻīsiu ʻoku ou tala atu, ʻa ē ʻoku tau tuʻu mole ai ki Siaina. ʻOku moʻoni pe ʻoku loi ʻeku talanoa? Ko e meʻa ena ʻe tonu ke talanoa mai ai. ʻOku moʻoni pe ʻoku loi ʻa e ngaahi tohi ko eni, mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ʻoatu, ko e ʻomi hangatonu e ngaahi lea naʻa mou fanongo ki ai. Hono faʻu hā? ʻA e kemipeini ʻi loto he fuʻu lotoʻi kapineti. Tala mai ange pe ʻoku moʻoni pe ʻoku loi ʻa e malangaʻi he kau minisitā ʻi he kemipeini ʻoku tapu he lao. Tungī, toe pē hoʻo talanoa mai ʻe taha pea ko e tolu ʻaki ko ē te u hanga ʻo poloka mei ku. Ē? Ka ʻoku ʻikai pea ke hūhū atu he naʻa ku tāmateʻi ʻeku laivi ʻanepō. Ko e kiʻi takalea kovi hoʻomou ʻasi mai, ē? Ē, mou kiʻi luelue atu he lolotonga ʻeku mokomoko. Naʻa ku faʻa mau masi ke u ʻiloʻi pe ko fē feituʻu ʻoku mou ʻi ai. Lolotonga taimi ʻoku tau hoti pehē ai. ʻE, meʻa fakamamahi moʻoni ʻe Hamala. Sio atu ange ki Fisi pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ai. Mou sio atu ki Kilipasi. Mou sio atu ki Tuvalu. Mou sio atu ki Vanuatu. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ai? Ko e militeli. Vaʻa fakakautau. Mou sio ange pe ko fē ha toe fonua ʻoku toe siʻisiʻi hifo. Ko Naulu, hā e meʻa ʻoku hoko? Naʻa nau vikiviki he paʻanga he ʻaho ko ē. Hā e meʻa ʻoku hoko eni? ʻIkai ko e ke nau toe vikiviki. Ko e hā? Pule ʻa Siaina. Kuo hoko ko e ngaahi ʻapitanga fakakautau ʻa e fakafeituʻu ko ia. Moʻoni hoʻo lau. Heʻikai mole ʻa Tonga ni ia. He kei Tonga pē ʻa Tonga ia pea tuʻu pē ia heni. Heʻikai lava toho motu ka feituʻu. Ka ʻoku ke hanga ʻo ʻiloʻi e meʻa ko ē ʻoku ou talanoa mo puʻaki mei he ngutu e palēmia. Ko e foʻi hala fakakavakava ʻe langa taʻetotongi, e foʻi hala fakakavakava, fakatau ʻaki ʻa e konga kelekele meia Siaina. Pea nau pehē, ka ʻoku ke pehē ko fē feituʻu ʻe foaki, talamai ʻe he palēmia. ʻIkai ko e ngaahi ʻapi kolo te u ʻunu au ki ai. Kātoa e feituʻu ia ko eni, lava ia tukuange. Haʻu hangatonu pē ʻa Siaina ia mei hē. Ko ʻene tuhu ki tahi. Haʻu hangatonu pē ʻa Siaina ia mei hē ʻo haʻu hangatonu mai ki heni. Nau langa honau uafu. Mou sio. Hā e meʻa ʻoku hoko. Mou ʻeke mai ange pe ʻoku loi e meʻa ko eni. Tohi mai e tokotaha mei Nuʻusila talamai. Ko ʻene fai e tangata ena. ʻA e kiʻi motuʻa ʻi Haveluloto, ʻikai ke u ʻai hingoa atu. He ʻoku pehē mai, ʻoua te ke hanga ʻo ʻai. Telia naʻa nau hanga ʻo tuli he ʻoku ʻi ai ʻene ongo tamaiki ʻoku hā. Ngāue he puleʻanga, ko e puleʻanga eni ʻoku kehe. Ui ʻene faʻētangata ko e talu ē mei ʻanefē ʻenau hā. Maʻu moʻui heʻenau kiʻi tuʻanga pā ʻi feituʻu Niutao. Pea ʻoku ou ʻilo heʻenau nofo ai. Kau meʻa Havelu ko ia. Nau maʻuʻanga moʻui siʻi maʻu mei ai. Pea mei fuoloa ʻenau hanga ʻo lēsisita. Pea ʻoku lēsisita e tuʻanga pā kotoa pē. Ui he palēmia hā. Talaange ke toʻo ʻenau kiʻi tuʻanga pā. He kuo ne ʻosi hā. Lisi ʻe ia Niutao, lisi mo Potutahi. Talamai ha taha pe ʻoku loi e meʻa ʻoku ou tala atu. ʻAlu e hā. ʻAlu ʻa Maʻafu ʻi heʻene puke, ki fē? Ki Nuʻusila. Ko hai naʻa ne fakahoko? Sovaleni. Ko e ʻuhinga ia ʻeku talanoa atu ko e kau corruption ʻoku ʻilongangofua ʻenau hā. ʻEnau ʻalu ki he houʻeiki he te nau hā. Meʻa ʻoku ui ko e hā? Ko e kai momo, hē? Soko Tungi, soko Honga ʻai e meʻa ko ē ʻoku ui ko e vale kai taʻe, hē? ʻAi ke mahino kia koe Tungi e meʻa ko ē ʻoku ou talanoa. Mou hū mokomoko ʻo ki tuʻa pea mou fie kau haku polokalama pea ō mai ʻo sio. Hē? Talanoa lelei mai ʻoua ʻe ʻai, hē? Ko e tuʻu ia ko ē taimi ni. Ko e toko tolu ʻa eni ko hanga poloka mei peisi. ʻE Hamala. Ko e ʻuhinga e tuʻi hā. ʻOku ne ʻosi talamai ʻoku hā, taʻefiemālie ke ngāue puleʻanga ʻo e ʻaho. Ko e fuʻu puleʻanga naʻa fili kakato atu pē. Hā toe ʻuhinga fili fakapotopoto ʻoku ke fakapoto mai ai. Hē? Talamai ange pe ko e hā hoʻo toe fili fakapotopoto ʻoku ke talanoa ki ai. ʻI hono fakatau, talanoa ʻa ʻEne ʻAfio ki he ngāue fakavalevale ʻaki e paʻanga tukuhau e kakai. Talamai ange pe ko e fuʻu tufa ko eni ʻoku fai ko eni. Ko e fuʻu paʻanga mei fē. Huʻu mei fē. Nau fakapaʻanga mo tufa mo tanu hala mo ʻai e. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku mahino kia Hamala meʻa ko eni pe ʻikai. ʻIkai ke. Hangē ko ʻeku lau. ʻIkai ke tuku ia. Ko e efiafi. ʻI he taimi 6. Efiafi. ʻOku fai ai e fakataha e poate. ʻAtā ia ki he taha kotoa he foʻi fakataha ko eni kapau ʻoku ke fie meʻa ange ki ai. Pea mo kinautolu naʻa kenititeiti, ka naʻa mou tō mo ia, fiemaʻu ke tau tānaki e information ni, ko ʻene lahi ange, ko ʻene tonu ange ia. ʻA e tau fakapolokalama, ʻa e tau ngāue, ki he hoko atu ange ko e lau, naʻe ʻosi tala atu pē he poate, te mau feilaulauʻaki ʻa e tamaʻi mata hono siofi taʻepete ʻa e puleʻanga. ʻO tatau ai pē pe naʻa tau puleʻanga pe ʻikai. Ka kuo pau ke tau siofi mo kalo, pea ʻoku ou kole ki Heʻene ʻAfio. Ko e lahi taha ʻo e ngaahi ia. ʻO e ngaahi, hangē ko ʻeku taʻefiemālie ʻaku he leta. Neongo ʻoku holo hifo 200, ka ʻoku ʻikai pē ke u fiemālie. He ʻoku ʻosi ʻi ai pē hā. ʻOsi ʻi ai pē e lao ia ki he lele lahi, fakaʻuli konā mo e hā fua. Ko e tau taʻeleta ko ē he kiʻi lelele 20, lelele 10 pisi e hala. ʻOku ʻuhinga nai ki he hā. Ka ko e fuʻu toenga ʻoku heka fakafonu ʻi mui ʻoku ʻikai ke leta. Ko e toenga, ka hangē ko e lau, ʻikai ke ko e fakapaasi e lao ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ia ʻe ʻofa ʻa e tuʻi e fonua he kakai. Pea ko e taimi ni he hoko mai ngaahi meʻa pē ni. Hangē ʻoku ou meimei fua ʻa. Pe ko ha fakangalingali pē ʻo hangē ko e lau ʻa e kau tama he tū. Ko e tīkoi pē ia ʻa e tuʻi. Ko ʻene kiʻi lī pē ʻana ke pehē ʻoku hā. ʻOku tokanga mai ki he kakai. Hē? ʻIa au ia ʻoku sai pē ia. ʻE ʻikai ke ʻi ai haku puleʻanga ʻaku. Pea ʻoku ʻikai ke, ko e foʻi mamahiʻi pē au ʻeku ʻofa fonua, ʻoku ou toutou talanoa ai mei he takele ʻo ia. Masiva kakai ki ʻolunga. Ko u tala atu, ʻi ai e kau sitiseni ua tokolahi ia he kau nofo ko ena ʻi loto hē. Ē? Hangē ko e ʻohovale pē ʻoku tohi mai masi, Siata. Ko eni ʻAositelēlia ni. Ngaahi fuʻu ʻapi nofo totongi eni ʻo Feleti Sevele. ʻOku tuku heni. Ko u nofo fakakaukau pe ko ha meʻa ʻoku ʻomi ai ʻū meʻa ko ē kia au. Pe ko haku ʻuhiʻuhinga pe ko haku fehuʻi pe ko ha. Kau update e ʻū meʻa. Ka tau sio ki ai. Ko ʻene pakihi pē ha faʻahinga meʻa ʻo eni hoko. Kamata ʻenau punaka ki ʻoha, ʻo toi ki muli. Ko u kole atu pē au ia kakai e fonua. Tautefito moutolu nofo muli mou ʻofa mai. Ko ʻetau tala ʻe hoko atu. Pea tau fakaongo, ka tau luelue atu. Hangē ko ʻeku fakaʻamu. Fakaʻamu hangē ke tau hangē ko e, ke tau hanga hangē ʻo fakapakupakukaʻi fakaʻekonōmika hotau fonua. Ke fai mo tau sio ki he foʻi ʻata. Te u tala atu ko e foʻi meʻa pē ʻe ua. Ko e tukulolo mai ka tau ngāue fakataha. Pe ko ʻetau sio ka hiki fuʻu ʻo lī ki Siaina. Ko u tala atu. Ko e puleʻanga ko eni heʻikai ke nau lava nautolu ʻo fai meʻa ko e tukulolo. Te u tala atu ko Siaina te ne hanga ʻo lift up ʻa e kau tama ko eni. He kuo ʻosi lea ʻaki e palēmia. Pea ko u tala atu, pea ko Tangutu, teitei ʻi ai ha meimei ʻofa ʻe taha lavulavu he fonua ko eni. Kapau ʻoku fai pehē ʻi ʻAmelika, ko e fonua hau mo toe, pea fēfē ai ki he fonua fakaʻofa moʻoni ko eni. Mou sio ki he talanoa kau Sela. Ko e pehē ia ko e angalau pē Sela ʻuluaki, ē? Ko ʻene talanoa ʻi Haʻasi ni. ʻA ia, ʻa e talanoa ko ē ʻa Lavulavu. Puleʻanga ko ena kuo pau ke fai e meʻa hoa. ʻOku ou tala atu mei loto ni, ka ʻikai. Nau sio ko nau tuʻu, pea nau ʻosi lea pē Lavulavu. Pea ko ʻenau hiki mai e konga ʻene meʻa. Palēmia hā, loi, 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 loi. Ka ʻoku ʻikai ke ne ʻilo politiki pē hā, back off. Pea ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Ko e hā, tāpuni e ngutu ʻo Lavulavu ke ʻoua toe lea mai mei Tolitoli. Ko e hā, ko e fai e meʻa ʻoku loto ki ai. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ki ai. ʻI ai e meʻa ʻoku ʻilo ʻe Lavulavu. Ka te tau lakulaku pē. Tau lakulaku pē tautolu he lakulaku pē ʻo hā. ʻO haʻu e meʻa ki tuʻa. Tau fakakohukohu pē. He ko e fai atu pē hā. Punakaki mai fuʻu hā. Fuʻu ui ki tuʻa, ē? Punakaki mai ko hā. Pāhia he kohu ina. ʻIkai ke tuku ʻetau ngāue ʻatautolu. ʻE toe hokohoko atu ia. Pea ko e kiʻi tokanga au ki he lau mai mo e meʻa ko e hangē ko e lau. Ko ʻene fuʻu ʻova pē te tau kamata leva. Ko e hū mai pē ʻoku fuʻu ʻova. Sai pē ia Hamala. Nofo pē koe ʻi loto ni. He ʻoku talanoa atu ʻa Siata he meʻa moʻoni. Pea ʻoku ou fakaʻamu. Hangē ko e lau. Fakamanatu atu ʻetau fakataha ʻanai. Ki he feituʻu tatau pē. ʻOua naʻa ngalo ʻe kimoutolu. Ko e ngaahi mou ʻalu ʻo laungaʻi. Toko he ʻoku ʻi ai pē hoʻomou totonu. Ke laungaʻi kia hai? ʻOku nofo kātoa e malumalu e fuʻu feituʻu faiʻanga launga ki he hā? Ki he kau kolapisini. Hamala. Hangē hoʻo talanoa mai, ko hoʻo talanoa mai ko Nuʻusila ke mau ō ki Nuʻusila. ʻOku tauʻatāina lao ai. ʻIkai ke u ʻilo ia pe ʻoku hū ha meʻa ki homou ʻuto pe ʻikai. Talanoa pē ki he laungaʻi, talanoa ki he laungaʻi. ʻOku lolotonga hiki hā? ʻIkai ke u ʻilo au ia fuʻu matolu pē ʻulu e kau. ʻA e kau tū ko eni masi. ʻAi ke tau launga atu kia hai? ʻOku ou tala atu ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hanga puke, ʻoku ʻikai ke lava homo ki tuʻa ko ia. Ko e ʻalu atu kita launga pea ko kita ʻoku hā, ʻoku lavea. Ē? ʻOku mālie ʻaupito ʻa Tonga ni mo hono ngaahi fai. Fakatuʻutāmaki ʻaupito. ʻOku mou sio, ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ʻoku mahino kia Hāmala ʻa e ʻuhinga ko e hā. ʻA e ʻuhinga ko e lāunga kau loea toko 15 ʻi Tonga ni. Taki ʻa Kalaivi ʻEtuate, ko Kalaivi ʻEtuate kau ia he tokolahi he loea naʻe ʻi hā. Tokoni ki he ngaahi lao ko ena ʻoku tau fakalele ai. ʻEnau taʻefiemālie mo ʻenau hā, manavahē. ʻO nau tailiili ki hā. Ki he foʻi fili fakatikitato ko eni ʻoku ʻomai ʻe hai. Afeaki. Tavake Afeaki. Taʻe ʻi ai haʻane experience, taʻe ʻi ai haʻane taukei, taʻe ʻi ai haʻane taukei fakamaauʻanga. Ke haʻu ʻo heka he sea. ʻOku ou tala atu ko e foʻi teke veimau kuo ʻosi sio atu. ʻOsi sio atu pē ʻa Sea Taiki ai, ʻosi sio ai kakai tokolahi. Ki he foʻi ʻomai ko e hā. Teuteu ki he ngaahi foʻi teke pate, ʻa eni ʻoku ʻuhinga ko ē ki ai. He ʻoku māsila teke pate ka ʻoku nau hanga hā. ʻOmai mo honau meʻa maluʻi, ngaahi foʻi pamu pā eni. Ko e ʻuhinga ko ʻene hū atu pē ʻa Sea Taiki ʻo pehē mai. ʻAlu ngāue pōpula ki he mate. Ko e ʻuhinga ko e hā, ko e foʻi pamu pā ia kau tama ko ē. Ka naʻe lava ʻave nautolu fakamaau ʻi he pehē mai he ʻAteni Seniale ʻaho ko ia ke hopoʻi, ʻikai. Nau manga nautolu ʻi ʻolunga he ʻaho hā, ʻai e kiʻi pēnolo. Toe ʻunu atu e pēnolo, ʻai kinautolu ko e kau ʻekasekative, ke nau hā, faleʻi ʻa e fakataha tokoni. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku nau hanga faleʻi ki ai, toki makatuʻunga mei ai hā, fai tuʻutuʻuni e tuʻi. ʻIkai tauʻatāina e tuʻi ia. Mahaʻihaʻi. Fēfē kakai fonua. Ko eni ʻoku ou talanoa atu e mahaʻihaʻi. Ngata pē kakai lue holo pē ko ē mo sio fakafoʻituitui kia nautolu. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo nautolu e meʻa fakapolitikale. Ko e meʻa ia ʻoku tataki ʻaki kinautolu. ʻA e ʻaho ko ē mamusi ai. ʻOiauē, mamafa lolo. ʻOiauē, mamafa koloa. ʻOiauē. ʻOiauē he meʻa kātoa. Ka naʻe hā? ʻA ia eni ʻoku ou talanoa atu ki ai. Ka naʻe ʻasi mai pē ʻa Sea Tahoa. Toutou tala atu. Tala atu ē, tala atu ē, tala atu ē. Ka naʻe ʻio. ʻIlo kapau naʻe ko e ʻasi mai ha fuʻu paipa. Pe ko ha fuʻu, ē? Masi, mo e tokanga, mo e uloulo e mata ke fanongo ki ai, mo e meʻa. Ē? Mou fakatokangaʻi e ʻasi mai kau paipa talanoa. Ko e ola ena ngāue ʻa Sitiveni Halapua. ʻA e ʻutu maʻatu ko eni ʻoku tuku ko ē. ʻAlu mo e fuʻu paʻanga ʻe hā. ʻA e fonua ngaohi ʻaki e kiʻi vaka. Tokua ko e ʻai tokua ke tokoni ki he hā. Ke ʻalu vala, vaka lā ke tokoni ki he ʻutu. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ia pe aʻu toko tolu e kau heka ai. He ko e kau ʻeiki vaka, mahalo mo e kau vaka ʻoku toko fitu, valu. Ko e tokolahi pē kakai ʻoku fiemaʻu ke hā. Ke heka kiʻi vaka naʻa ngoto. Pea, ʻosi pē hono ʻoatu hotau tuʻi ʻo hā. ʻO huufi, pea pehē mai pē ʻo pai ʻi he hā. Matangi ʻo tuku ki ʻolunga, ʻo tuku ai ʻo tali ki he popo. So ko e poto e hā. ʻO e kakai ʻoku tau ʻuhinga ki ai. ʻUhinga ia ko ē ko hā. ʻOku ou talanoa atu ai au he meʻa ko ē ko hā. ʻOku moʻoni. Ka ʻoku sio, nofo atu ʻa Malakai Koloamatangi ʻi Nuʻusila. Kaikai penefiti atu mo kaikai moʻui atu ai. Nau ō mai ʻanepō. Mou ō ki he letiō ko ē ʻa Katalina mo e letiō Tonga fanongo. ʻE talanoa. Tokua ko hono fotofota hotau ʻulu ke hangē ko e lau. Ke kei hoko atu pē hono hā. Fakamohemoheʻi ko e haʻa meʻavale. ʻA eni ʻoku kamata ko ē ke ʻosi. Tau tukulolo ʻaki e fili. Tau tukulolo. Ke tau tukulolo ki he kovi. Kuo pau ke tau hā. Fekumi. Masi. ʻOku tau teletele atu ʻa ʻo ʻova ia he foʻi meʻa ko eni ko ē ʻa e puleʻanga ko eni ʻAmelika he foʻi fili naʻe toki ʻosi. Tohi ʻo aʻu ki he kau mate hono tohi. Ko eni naʻe ʻikai ke hā. ʻIkai ke tohi ʻo aʻu ki he kau mate. Mātuʻaki kākā pē ia. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku lea pehē. He naʻa ku ʻilo au ia kimuʻa he ngaahi māhina kimuʻa e meʻa ko eni. ʻO hā, ʻo hā. Hoko, ʻikai ke hoko he. ʻAi ē. Fele ʻa e plan B, plan C, D, F, ē? Q, C, Y, K, ē? ʻIkai ke toe motu ʻenau hā, feinga mate. Mou fanongo ki he talanoa ko ē ʻa Lavulavu. Tau feinga mate ke tau puleʻanga, ko e foʻi puleʻanga naʻa ku ʻuhinga ko e puleʻanga faingataʻa. He kapau he ʻikai ke tau puleʻanga he puleʻanga ko eni. Ko e ʻuhinga ko ʻenau ō mai hā. ʻO seti e liliu. Hono liliu e konisitūtone. Ko e kakai eni ʻoku nau tui nautolu ki he hā? Ki he temo. Te nau ō mai ʻo liliu pea ʻe tāmau. Ko ena kuo ʻosi liliu, ko e hā e meʻa ʻoku mou toe holi ki ai? Ko e kakai eni ko ē ʻoku nau ʻilo e liliu, nau nofo ʻi tuʻa. Ko e ʻuhinga ia ʻeku hā, ʻeku tala atu e meʻa ko ia. Kakai eni ʻoku nau hā? 2010, hoko mai e liliu, ʻikai ke ʻomai e hā? ʻA e lao fakaangaanga naʻe ō mai mo e kōmiti. He nau kumi ki he loto e kakai ke hā? Ke fai ʻaki e liliu, ʻave ʻo lī ki tuʻa. ʻAi pē ʻenau meʻa. Ko e toetuʻu ko eni, naʻe fakamalangaʻi mai kuo pau ke toe alasi tamai mata ka ko au, ka kapau ko au mai e tuʻi. ʻIkai ke alasi e meʻa ia ko eni ʻo ʻomi ki he kakai ko eni he ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki ai. Toki ʻoatu e kakai ʻoku nau hā? ʻOku nau tui ki he liliu mo e vīsone he ko nautolu pē ʻoku nau ʻilo e hā? E meʻa ke fakahaofi mo fakalipotoʻi ai ʻa ʻEne ʻAfio. Fakalipotoʻi puleʻanga mo fakafiemālieʻi e kakai. Ke tau luelue he lao ʻoku hā? ʻOku ʻata mai ngalingali ko e lao ia ʻoku tonu ke ʻi māmani. Ko e lao ko eni fonua he taimi ni. ʻIkai ko e ʻuhinga ia ko e toe tuku mai e kakai tauʻatāina he tuʻi ke fakamalangaʻi. He kuo pau ke alasi he ʻoku ngali vale ki fē? Ngali vale ki māmani. Haʻu e fakahinohino lao mei hea, Kominiueli, tala mai ko e lao ko ē ʻa tautolu toe fakafoki tautolu ki he taʻu ʻe fiha? Taʻu ʻe 2000 ki mui. Ngaahi meʻa kuo ʻosi paasi mai ai hā? Ngaahi puleʻanga ko ē, ʻoku faʻo atu ai ʻa Tonga ia. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē, tupulaki ai e fai kovi loto he loto ʻi puleʻanga. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ʻuhinga ko hono faʻo ai e hā? Faʻo ai e ngaahi lao fakavaotā ko eni. ʻA eni ʻoku tau aʻu pē ko ē ki ai. ʻOku tau lele, ʻoku ʻikai pē ke toe, ʻikai toe pehē mai puleʻanga ko eni pe ko e hā e sio e kakai ki he lele ʻenau tufa. Huʻuhuʻunga ki he hā? ʻA e tafoki pē ko ē ʻa hai? Sisifā, ē? ʻO lele tanu hala. Manatuʻi ko Vainī ko e fuʻu kolo lahi. Tanu hala ia ʻoku tahi kehe atu. Ka ko e tau pehē, ko Folau Miliona ko eni mei fē e motuʻa ko eni? Hili ko ē ʻoku tau nofo lelei fakataha pē. ʻOku ʻa fēfē e sipeni? Pea kapau ʻe tō, ʻoku ne kumi mei fē e paʻanga ko eni? ʻIkai ko e hā? Ko e fakapaʻanga ia he hā? He puleʻanga. Ko hai ʻoku ne hanga ʻo fakamaʻu? ʻIkai ko e meʻa ʻoku teke ai e fuʻu ʻamipasitoa Siaina ʻi mui. He ko Puta ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane laumālie ʻaʻana pea ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ia ha meʻa. Ē? He ka haka mokohunu pē kau meʻa ia ʻo hangē ko e taimi ni ʻoku kei lele pē mokohunu. ʻOku sio he kiʻi fakaʻekeʻeke ko hai? ʻA Sēmisi. Taimi ko ē hangē kiate au ko ʻene talanoa he 2007. ʻA e ʻalu atu e fanga kiʻi ʻotu motu ʻi Haʻapai. Kae sokisoki mai ko ē kakai he fanga kiʻi motu kau uku mokohunu. Ko e lavea ko ē he meʻa. Ka ʻoku ʻikai pē ke ʻomi ia ke ʻilo. ʻIkai ke ʻomi he ongoongo. ʻIkai ke ʻomi he kau polisi mo ʻenau ongoongo. ʻIkai ke ʻomi. Lavea pē kae ʻā tuʻunga sokisoki. Mate atu eni ʻikai pē ke, ē? Ko e ʻā tuʻunga. Fakamolemole pē ki he kau leka ko eni Timani, ē? ʻA talanoa ko e manatu melie ʻenau faʻē, ko e ʻalu e vaʻinga kau leka sai ʻaupito. Ka naʻe siʻi mate ʻenau tamai he feinga. Ka ko e lavea he misini uku. Ē? Pea mou sio ki he meʻa ʻoku hā, ʻoku hoko. Tā ko ē ʻi ai pē ka haʻu lelei e fāmili ka hā, ʻuluaki tāmateʻi ai. Ko e hā, ko hono fakaʻaliʻali mai e meʻa ko ē. Ke māʻolunga ange he fusi moʻomoʻo mo e fakapotopoto. Ko au ia ko e kiʻi teitei nofo au pea u afe ngofua atu ha faʻahinga meʻa. ʻOku ou fakaʻamu ange ke mahino ki he kakai e fonua. Sai pē ia. Tau toe kiʻi pineʻi ange ʻo fakamaʻu, ka tau luelue lelei. ʻOku ʻikai ke u tonu au ke toe hoko atu ha ngāue tokoni he ko e meʻa ʻoku vale. Mou sio eni. Ko e meʻa ni ʻoku ou manatu, ē? Ko Tonga ni pē taha ʻi māmani ʻoku kehe. Ko māmani ʻoku ō ia ʻo fakatau e ako ke nau ō ʻo ako ke poto. Ē? Ke nau ō ʻo maʻu ai hanau moʻui. Tonga ni pē ʻoku kehe. ʻIlo e fanga kiʻi koosi mo e fanga kiʻi ako ko eni. ʻOmai training ko ē lau uike ko ē ʻa e ngaahi kolo hangē. Tau pehē ko e faʻahinga meʻa ke maʻu ai hanau moʻui. ʻOku ʻeke mai pe ʻoku toe maʻu ha vahe. Ko Tonga ni pē ʻoku mālie. He kuo ʻa e kakai ia ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e maʻu e vahe. ʻOku ʻikai ke ō nautolu ia ke nau maʻu ha experience, ke nau lava langa honau ngaahi fāmili ke ʻalu. Ka ʻoku nau ʻalu nautolu ia ko e hā? Ko e maʻu e vahe. ʻAtu tala atu e fanga kiʻi ako, fanga kiʻi koosi, ʻoku aʻu pē ʻo uike tolu, ē? Aʻu māhina ʻe taha. ʻOku ʻi ai ha vahe. Kuo pau ke te puʻaki. ʻIo, paʻanga ʻe 30 he ʻaho. ʻOku nau fika. ʻŌ, sai, te mau ʻalu atu. Sio ko e ʻalu he vahe. ʻOsi ange pē foʻi koosi ko ia, foki pē hangē ko e lau, foki pē. ʻA ia ko e hangē ko e lau, naʻe ʻi ai e palōfesa naʻa ne talanoa he fakaʻosi ako ko ē ʻa e BYU ki he kau ako, ē. Pea ko e taha ʻene ngaahi talanoa pē. Hanga he ngaahi manupuna ʻo taukaeʻi mo manukiʻi ʻa e pīpī tokua. Mo e pīpī tokua, ē? Koeʻuhi, ko e ʻikai ke nau lava puna. Ka ko e faʻahinga nautolu e manupuna. Ē? ʻIkai foki lava e pīpī ʻo puna. Faifai ʻoku ongoʻi e pīpī ʻoku ʻikai ke ne kei lava kātaki hono fakaʻalumaʻi nautolu pea pehē ke nau ō ako. Ako ke toʻo e mala ko ia maʻanautolu. Nau ako, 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 lava puna. Pea nau fiefia pea ʻoatu mo honau ngaahi fakaʻilonga ako. Pea ko ʻenau foki ko ē ki ʻapi. Talamai pē ko e hā e meʻa naʻe hoko. Talamai pē ko e hā e meʻa naʻe hoko. Naʻa nau fakaʻosi lue lalo. Naʻa nau toe foki pē he hā, he luelue. Ka naʻa nau ō mai ako ke nau poto he hā, he puna. Maʻu ē honau tatā pea nau lēkooti pea nau ʻilo te nau puna pea ʻoku tonu ke foki ki ʻapi ʻoku nau puna. Ke nau kau he faʻahinga hā, ʻo e manupuna. Hā e meʻa naʻe hoko. Fakaʻosi pē ʻenau fiefia ʻo hā, toe foki luelue pē. ʻIkai toe kehekehe mo e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai hā, ʻi ai e fonua ko eni. Talu pē corrupt mo hono hanga ʻe Tupou ʻUluaki ʻo feingaʻi ke fakatauʻatāinaʻi. Mo hono ʻomai. ʻOsi ʻilo lelei pē Tupou ʻUluaki. He ne tā hono faʻahinga mo e houʻeiki mo e meʻa, ko e feingaʻi fakatauʻatāinaʻi e kakai. Mei he ina honau ngaahi nifo mei he loto ʻumu takitaha. He kai tangata mo hono fakapōpulaʻi. Pea ʻosi ange ko ia, ʻoku ne toe ʻomai pē ʻene foʻi akonaki. ʻOku ou manavasiʻi, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe toe fakafoki pē he kakai ko eni ʻa e kakai ki he meʻa ʻo muʻa. ʻA eni ko eni tau aʻu ko ē ki ai. Naʻe fakakaukau ʻa Tupou ʻUluaki te ne vete ʻa e hia ko ē ʻo Tonga ʻa e fakatauʻatāinaʻi pea te tau ʻalu ʻo ako ke tau puna pe tau lava. Tau ʻalu ʻo ako ʻetau fānau ʻo akoʻi mo e kakai ʻo maʻu mei he ngaahi uēsite. Haʻa Tupou Nima talamai, kapau naʻe ʻikai ke u ako he uēsite, ʻe ʻikai ke u tali e liliu. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeku ako ʻa e maʻu e maama feʻunga. Pea ʻoku ou fiemaʻu ke fakalele fakatemokalati hoku fonua. He ʻoku ou maʻu e maama mei he feituʻu ʻo e hā, temokalati. Hā e meʻa ʻoku hoko ki he kau ako temokalati ko eni? Nau maʻu e ngaahi fuʻu tatā meʻa, ʻosi pea nau foki mai. Tānoaʻi mai Maui Kisikisi, tānoaʻi mai Tangaloa, tānoaʻi mai. Pea ʻai pē ko e hā, temokalati fakatonga. Ke hā, ke haʻihaʻi pē ke tau nofo. Luelue pē. Ko fē ako mo e poto naʻe hā, naʻe ō tufi? Fē ako naʻe ō tufi? Hala, faʻo kātoa he kato mui, nau toe lue mai pē ʻo talamai ke hā, tau ʻalu kia Maui Kisikisi mo Tangaloa. ʻO hā? ʻO kengengamō pē mo tuputupu lefanua. Mo ʻai ngaahi meʻa. Fakaoli fau. Ke tau ʻalu mo e lalaka taimi pea tau ʻiloʻi kuo fonuhia e ʻaisi mo e drugs he fonua ni. Pea ʻoku tau toe hanga ʻo fafanga atu mo e ngaahi fonua muli. ʻA e ngaahi fonua ko ē ʻoku nau ō mai ʻo maluʻi mo tokangaʻi tautolu. Tau hanga tautolu hā, ʻo toe kau hono poupouʻi hono hā, hono fafanga ʻaki e drugs. Pea talamai, ʻō, sai pē ia. Maʻu ʻe mautolu e poto mo e ʻilo ka tau hā, tau luelue pē. ʻOfa atu ha mala, ka ʻoku ou kole atu. ʻOku mamaʻo ʻaupito e meʻa ʻoku mou fakakaukauʻi ki ai mo e tuku fonua. Pea mou feinga ke foki kia Tangaloa. Mo e meʻa ʻoku lolotonga hoko he fonua. Mou talanoa mai he drugs. ʻEne hake ʻuta. ʻOku talanoa mai Tokolahi, tā ko ē naʻe hoko pē ia he hā, he 80 tupu. ʻO lele mai. Ko ʻene toki ʻe ʻa eni hono kamata hono hā, hono taʻaki hake. Ko ʻene pā eni e fuʻu hanga tāmaki. Kae drugs ʻa taha e funga fonua. Pea mou sio mai ange pe ʻoku tō ha kau drugs mei loto. Hala, ʻikai ke lava tō, ko e hā? Fefeti e paʻanga. Ē? Ko e meʻa ʻoku ui ke fefeti e paʻanga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻetau hā? ʻEtau fakaʻofa. Ō mai pē ki he kakai pea nau tala, ʻō, sai ange. ʻIkai toe sio nautolu ki he kahaʻu honau hā? Honau hako mo ʻenau fānau. ʻŌ te mau ʻai ē pea pehē. ʻOku ou tala atu ʻe lahi ange hā? Lahi ange tangi mo e toʻe. Ko au ia ʻoku ou feingaʻi ke akoʻi ʻeku fānau pea nau hā? Taufetuku mai ki Tonga ni. ʻOku ou fakakolekole kakai ʻofa fonua ke nau tokoni mai ki Tonga ni. ʻOku ou fakapapau atu, mei he taʻu kuo ʻosi ki he taʻu ni, ʻova he lau miliona ʻa e silini fakafou mai he motuʻa ko eni mo ʻene kiʻi hā? Kautaha charity ke hā? Ke tufa. Ko e ʻuhinga ko e ngāue tokoni, ʻoku mou ʻilo. ʻOsi kamata ke fakapikopiko he talanoa ki hā? Ki he langa hotau fonua. He ʻoku hā? Ka ki ha meʻa ʻe maʻu. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e hā? Fakaongosia. Kei hā? Kei fakatau pē kakai ia ʻo hā? ʻO mole ngofua. ʻA eni ʻoku hoko ko eni. Ka ko hotau kakai ke hā? Ke fakatau. ʻOsi tesiʻi ia pea ʻosi ʻilo he puleʻanga ko eni ʻa e vaivaiʻanga kakai Tonga. ʻUhinga ʻoku fakamotumotu mai e kau muli ki he hā? Ki he kakai vale ngangau honau ʻuto ʻi Tonga ni. Ke tau lava ngāue fakataha ka tau hā? He ko e ivi ʻosi tala mai ʻe Tupou Ono. Ko moutolu kakai totongi tukuhau ʻoku ʻi ai e hā? ʻA e mafai ke fili fakapotopoto. Tala mai ange ha taha he puleʻanga ko eni ʻoku mou toe ʻomi ko eni. Ko e fakapotopoto ia hamou fili. Ke pehē mai e Tupou ʻUluaki, ke fakafoki ʻa e private sector, ka mou kei ʻomai pē palēmia mo e tokoni mo e minisitā lao. ʻOku na toe fai tuʻutuʻuni atu ki Heʻene ʻAfio. Tala mai ange pe fakapotopoto homou fili. Ko e ʻuhinga ia ʻeku talanoa atu, ʻa e tō folofola ʻene tala mai ʻoku taʻefiemālie ʻi hono ngāue halaʻaki ʻa e paʻanga tukuhau. Mou tala mai ange ngaahi fuʻu, pe ʻoku ʻasi halanga uafu mo ha tanu fakavalevale hala mo e hā fua ngaahi meʻa ʻoku ʻasi. Mou tala mai ange pe ʻoku ʻasi ngaahi meʻa ko ia ʻi heʻetau patiseti ko eni naʻe toki fakapaasi. Neongo ʻene lahi faufaua. Suliana ʻAisea, ko hoʻo talanoa ki fē? Ko e talanoa ko ē ki he meʻa ko ē ko e lolomi e meʻa ko e moʻoni. ʻIkai te mou lava moutolu ʻo lomi. Pea ʻikai ke mou lava moutolu ʻo tanu. ʻE moʻoni e lau ʻa e hiva. ʻE ʻikai ke lava ia tanumia, neongo ʻe ʻomai ʻa kao mo tofua tanuʻaki, he ʻikai ke lava ia tanumia. He ko e moʻoni, ko e meʻa ʻoku tuʻuloa. Ko e meʻa ʻoku tanu, mou sio ki he COVID-19 hoʻomou meʻa naʻe fai. Ko ʻene lī mai pē ʻoku kailangaʻaki he kakai ʻoku loi ʻoku hā. Puli ʻotomētiki pē ia. Hā e meʻa ko eni, tau ʻalu ʻo fafa tonu he meʻa ʻoku hā. ʻOku ʻuhinga ki ai ʻa hai? ʻUhinga ki ai ʻa Hitler. Ke hā, akoʻi e loi mo e kākā ki he lahi taha pea ʻe hoko pē ia ʻo hā, ʻo kakano he kakai ko eni e fonua. ʻA eni naʻe fai mai ko eni. Sio ʻoku ʻalu atu pē toʻu tangata ia ʻo hā. Ko ʻene mole pē ʻa ʻAkilisi ʻoku ʻalu atu pē toʻu tangata ia ʻo hā. ʻOsi kakano ia ʻi loto Fale Alea. Tā ko e hā e mālohi ʻo e tuʻi, ʻene kaila mo ʻene tapongi mo e fakatapu mo ʻene kalanga. ʻIkai toe ongo ia. Ko e hā hono ʻuhinga? He kuo ʻosi hoko ko e fuʻu kakano, ʻosi tesi mo tesi e tokolahi. ʻOku ʻikai ke ngāue hā? ʻOku ʻikai ke ngāue tangi ia e kakai masiva, ʻoatu pē ʻo tuku e funga tēpile, faʻo ai ki hā, ki he veve. ʻOatu pē funga, ko e meʻa pē taha kuo ʻosi ʻasi he hisitōlia. Ko e talanoa he hisitōlia. Ko e hā? Lingitoto. Ko e meʻa pē taha kuo ʻasi he hisitōlia kuo ne lava ʻo hā? Ueʻi ke ngāue. Ka ko ʻetau tali ange pe ko e hā e vahaʻa taimi mo e kuonga ʻe hoko ai e meʻa ko ia hotau fonua ni. Pea ko ʻene ʻosi e talanoa e kau poto mo e kau ako ki he meʻa ʻoku ui ko e hā? Tupu fakaholo. ʻOku ou fakapapau atu ko e ko ha lea ʻasi atu. Ka ko e lea e hisitōlia. Ko e moleʻanga ia e ngaahi puleʻanga tuʻi tokolahi. Pea ʻoku ʻikai ke ako ai ʻa Tonga ni. Ko e ʻaho ʻe ala e kakai ki he foʻi meʻa ko ia, foʻi peesi ko ia. Manatuʻi ko e ala Tupou ʻUluaki, ko e ala ia ʻi fale, loto fale pē. ʻOsi ʻene tauʻi ke fakatauʻatāinaʻi. Pea hā, pea ne toe fakafoki pē ʻo fakanofonofo. Ka ko ʻene manavasiʻi naʻe ʻikai pē hā, naʻe ʻikai pē tuku. Aʻu ki heʻene hala, ʻoku ne kei fakapapauʻi mai pē ʻoku ʻi ai ʻene manavasiʻi ko e ʻuhinga ko hono hā. Ko e houʻeiki mo e meʻa he te nau toe iku fakafoki e fonua ki he tuʻunga naʻe ʻuluaki ai, ʻa eni ʻoku tau luelue atu ai. Ko e taimi ko ē ʻe ala ai ʻa e tuʻa, ʻo ala e kakai ʻi heʻenau foʻi, ko e ʻaho ia ʻe tau talanoa ki he meʻa ko ia. ʻOsi e tuʻunga houʻeiki, neongo ʻenau fielahi, mo ʻenau hā, mo ʻenau fakapupula, mo ʻenau matafulufulu he ʻaho ni, ʻoku ou fakapapau atu. ʻIkai ke u tala atu au te u fokotupu e kovi. Ka ʻoku ou fakapapau atu ʻi heʻeku talanoa ko e hisitōlia ia. Ko e ʻaho ʻa e punakaki ʻa e meʻa ko ia. Ko e ʻaho ia ʻe māvae ai hotau tala fakafonua mo e kakai. Pea ko ʻene ʻosi ia e meʻa ko e talanoa fakapoto. He ko e anga ʻetau ngāue naʻe tonu ke tau feveitokaiʻaki. ʻOfa he kakai, tukuange mai ke ʻatā atu ʻa e kakai, pea tau nofo ke tau malu he fonua, mo maluʻi hotau houʻeiki mo tau tupu fakaholo. Ko e taimi ʻoku mou faluku ai e fai tuʻutuʻuni, mo mou sio kita, mo hono tāpalasia e kakai. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou talanoa ki ai. ʻIkai ke u talanoa au, toe talanoa afe mo talanoa pikopiko. Pea ko e ke hoa au, ʻoku ou taʻu 50 tupu eni. ʻOku ou hū au ki lalo, ʻosi fiemālie au ki he tuʻunga ko ē ʻeku nofo he māmani ko eni. Ka ko ʻeku talanoa, ʻoku ou talanoa pē he moʻoni. ʻOku ʻikai ke u toe talanoa atu au, talanoa loi. ʻOku ou talanoa moʻoni pē au. Pea ʻoku totonu ke mou fiefia ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne hā, loto lahi ke talanoa moʻoni. Hisitōlia ʻi māmani. ʻAho pē ʻoku ala ai e kakai ki he lingi toto, ko e ʻaho ia ʻe mole hā, tupu fakaholo. Ē? ʻUnaloto ki Toloa. ʻUnaloto, foʻou koe ki he talanoa. Ko e fakamanamana eni ʻe ʻUnaloto. Te u fanaʻi koe. Te u ʻalu atu ʻo kumi koe ʻo fanaʻi, pea ko ia ko e fakamanamana. Ka u ka talanoa atu leva ki he hisitōlia, ki he meʻa naʻe hoko, ʻe luelue ʻa Tonga ni ʻi ai. Mou ʻeke mai ange pe ko fē ʻa Hitler, naʻa ne ngāueʻaki e loi ki he kakano ʻo vahe tuʻu ongo Siamane, māvahevahe fāmili. Talamai pe ko fē ʻa Hitler. Ko fē fuʻu ʻā ko ē ʻo Siamane ko ia. Talamai. ʻOsi. Hiki hake Sione Paulo Ua, ʻosi. Temokalati ʻa Siamane. Kuo lava ngaahi fāmili he lau taʻu naʻa nau femupulingaki ʻo hā, ʻo feʻasiʻaki. Kae talamai ange ʻa Tonga ni. Pe ko e hā e meʻa ʻe hoko. Kapau te tau hokohoko luelue atu pē he foʻi hā, hala tupu fakaholo ko ia. Talamai ange. ʻAi ke ke hanga mahinoʻi he taimi ni, hai ko e hingoa fakaʻosi Toloa. Ke mahino kia koe, ʻai ke ke ʻilo meʻa ko e fakamanamana. Ko e fakamanamana ʻoku ou pehē atu kia koe, pe ko e palēmia, pe ko ha taha. Mou tali hena he te u hā. Te u hanga fana moutolu ke ʻauha. Pea ko e meʻa ʻoku ui ko e hā, ko e fakamanamana. ʻO naʻa ke haʻu toe mahe, so ko e meʻa ʻoku hoko ko e meʻa. ʻO naʻa ke toe haʻu ke ke haʻu ʻo talanoa taʻepoini mai heʻeku polokalama. Mahino kia koe, ko ʻeku talanoa atu ki he meʻa ʻoku hoko ko e hā. Ko e laivi. ʻOku talanoa ia, ʻi he ʻīsiu pea ʻoku talanoa he moʻoni. Ngata pē ʻAsiata tokotaha ʻoku talanoa loto lahi. ʻO tala atu e meʻa ʻoku hoko. Ko e meʻa ʻoku hoko ʻoku lolotonga hā, lolotonga fakaʻofa kakai hono peheʻi. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe hā, ʻe mapuna ai. Pea ko e ʻaho ko ē ʻe mapuna ai, ko e talanoa ʻa ʻAsiata ʻoku hā, ʻoku kikite, ʻoku talanoa ki muʻa, ʻoku talanoa mei he kuohili ʻo ako mei ai ki he meʻa he lolotonga ni ʻoku lolotonga hoko, pea tala ki he meʻa ki he hā, ʻe hoko he kahaʻu. Hangē ko e lau ko ē ʻa ʻAkilisi. Pe ʻe vave mai, pe tuai mai, ka ʻe hoko. ʻO kapau ʻe hā, ʻikai ke lava toe fakatonutonu. Kae kehe, hangē ko e lau, ʻoku ou ʻofa atu ki homou ngaahi fofonga. Tuku ke tau nofoʻia atu e foʻi vahaʻa taimi ko eni ke tau sio he mālie. Kaukau e, Manatuʻi ko e foʻi hala. ʻOku ʻikai ke ʻilo ha taha ko e hā e lahi e paʻanga ʻoku ʻomai. Ko e hā e alea. Meʻa pē eni ʻoku mahino kia au. Ko e alea ʻe langa taʻetotongi ʻe Siaina, haʻu pē ʻene kau ngāue ʻo ngaohi ʻa e hala fakakaukau, pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hala fakakaukau fēfē. Pe ko e pelesitiki, ukamea, pe piliki, pe sima. Mou manatuʻi ʻa Siaina, ko ʻene ngaohi e meʻa kotoa pē, ʻoku set up pē ki he taʻu pē 10, taʻu ʻe 5, taʻu ʻe 7. ʻOku ʻikai ke hanga ngaohi ha meʻa, ko e ʻuhinga ke vave maumau. Ko e business maker. Ka mou sio ki he kelekele ʻe foaki. Mou talamai ange pe ʻe maumau e kelekele. Ko e talu eni ʻetau ngoue meʻa ʻanefē mo e tuʻu e kelekele ko e fuʻu meʻa hā. Ko e fuʻu funga moʻui. Ē? Ngaohi ʻe he ʻOtua ke tau hā, maʻu moʻui mei ai. Ka ko e hā, ʻe hoko ia ko e tuʻuʻanga ia ha militeli. Masiʻi, ko e foʻi 1 miliona pē, mei he fuʻu toko fiha. Lau ngeau miliona, mahalo pe piliona ʻe hā. Kau sōtia Siaina. Fiemaʻu Siaina ke hā. Ka haʻu ʻene kiʻi kau, pe ko ʻena mo ha foʻi 1 kilu, ē? Masiʻi maneʻi ʻatā e fonua. He ko ʻenau ō mai ki Tonga ni ko e hā. Masiʻi welcome he tau hā. Kuo fele ʻa e kau hā. ʻA e kau hingoa muli ʻi heni. He haʻu e ngaahi fuʻu fanauʻa he kuohili. He te fanongo talanoa he siʻi. Ē? Pea ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Ko eni, naʻe tuʻu e ngaahi fuʻu fale Siaina ko ē. Kuo fele ʻa e fanga kiʻi kau hā. Fanga kiʻi kau maniʻi. Ē? Ko e hā? Ko e ʻalu hotau kakai ki ai. ʻI Uanoa kapau naʻe tuʻu e hā. Naʻe tuʻu e fale kasino. Ko e toe ō mai. Ē? Hangē ko e lau. Fale kasino ʻe hā? ʻE tali pē haʻa fafine. Kae hā? Kae taimi haʻa tangata. Pea ko ʻetau talanoa ia ki he fonua ko eni. ʻA ia ʻene siʻisiʻi, kuo masiʻi toe vela noa hono tapaʻikete. Kae kehe. Ko u mate he ʻofa atu ki homou ngaahi fofonga, he ʻikai ke tuku ʻetau. Ko u tui ko ʻetau tala ia. Kia au, kapau naʻa ko au naʻa ku hā. Naʻa ku tataki e ngaahi meʻa ko eni, fuoloa ʻetau sai. Ka neongo ia mahalo ko e tufakanga pē ia hono ʻomai ʻe he ʻEiki. Tuku ke u talatalanoa atu pē au he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga ni. Ē? Pea tau hā? Pea tau toki fakatonu ki he ngaahi meʻa ko ia. Ka ko au mo hoku loto moʻoni. Ko ʻene ʻikai ke tuʻu pehē ko e kakai. Kati. Tau kati e meʻa kātoa ki he fonua ko eni ke hā? Ke pakupaku kā. Ka fai mo tau sio ki he foʻi lanu hā. Fiemaʻu he puleʻanga ko eni. Fiemaʻu he lanu he puleʻanga ko eni ke hā? Fai mo hili fuʻu kitautolu ʻi loto Siaina ko eni kuo fakapapau atu. Kae kehe. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Fakamanatu atu ʻetau fakataha ʻanai, ē? Ki he feituʻu angamaheni pē, kimoutolu ʻe Poate, mo kimoutolu kau poupou. Tau fakataha efiafi. Koeʻuhi ko ʻetau ngafa ngāue ke fakahoko. Pea hangē ko e lau. ʻOua naʻa tau foʻi ʻi he talanoa. Mo e fakamaama hotau kakai neongo vaivai hotau kakai ki he ngaahi ʻahiʻahi, ē? Mālō ʻaupito. ʻOfa atu kiate kimoutolu, tau toki feʻiloaki ʻapongipongi. Ko au Asiata Masi mei Foʻipiliete, mou meʻa ā.